600 juta saboh. Droeneuh ka na mi? Nyoe peubloe rumoh-rumoh jinoe bloe. Ban tabloe moto nyan taék di Abu Syik, di dalam Mayo, di dalam Punoh, moto keumeung jak Banda Aceh. Blah ipudeb, bai pudeb Teungku saf, tabeurangkat. Pudeb AC Teungku Lupi, ya bai wangi luar biasa. Ipudeb di musik lam moto. Tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, tudung, tung. Tung, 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 tung. Nyang teungoh nyan, teungoh tu musik nyan, na ureueng meurateb lam moto. Boh meusabah meulihat bak kaca pion, uku supir, jak itulak keudeh supir, keudeh jak iba. Tung, tung, tung. Nyan na ureueng meurateb, gulée meuapi-api, pane meurateb. Pajan meurateb, teureut lam lhok. Geurubum ban sabah moto, la ilaha illallah. Seuôt Abu Syik likot bèk tajam that. Bunoe 130 hana peugah bèk tajam. Nyan, rupanya teuka meugeurubum ka teuingat keu Allah. Donya nyoe meunan peugah Tuhan. Nyoe neupeugah nyoe teunang, bèk na banjir, bèk na geumpa. Nyan, hana peue pih. Keudè idong ju kafé-kafé le laju Teungku lalang blang ka idong kafé uroe nyoe. Padahai blang blah ureueng Islam. Iteumeung dong kafé. Ka ipasang lampu ngon jai, na wifi ureueng teutrok na bak keudè nyan maséng-maséng lalée bak meja droe di bak sagoe jih mandum HP saboh-saboh sapo nyang laptop lalée ngon laptop, lalée ngon chip macam, lalée keudroe. Nyan na ureueng meurateb, pajan meurateb, geuhayôn donya Tuhan. Hiet geumpa, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, geumpa, geumpa. Nyan cok joh HP tuléh geumpa. Nyan tuléh, ateueh nyan status geumpa nyan thon na komen. Ka dua jeuem tuléh, pat geumpa. Baru balah, na Saleh, Sigli. Pusat jih pat, pusat jih grong-grong. Pusat grong-grong, pruet keunoe that raya geumpa. Nyan baru meurateb, meunyoe teuga lom geumpa, ramé lom ureueng meurateb. Watèe tsunami Banda Aceh, geumpa lé, padum watèe, 8,7, 7,8. Watèe geumpa, geumpa ukuran reubah bak mé geumpa. Nyan geutajai ureueng meurateb, Cina ipeunayong, sira iplueng meurateb, Cina kon Islam meurateb, sira iplueng lai, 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 lai. Peue lai ma keu lai. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk nyang ka seuring tadeungoe-deungoe bak teungku-teungku, bak gurée-gurée adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon nikmat nyan geutanyoe talakée bak Allah geutanyoe udeb. Deungon nikmat nyan geutanyoe talakée bak Allah beumati. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Dan talakée bak Allah, Beutamong syeuruga ngon nikmat iman. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Neupeubeuet efek BO tu, BO tu badan. Sebab Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Otomatis meunyoe hana Nabi Muhammad, hana donya nyoe. Ban hana donya nyoe, hana asoe donya. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Maka, meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk nyan adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keu geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Teududoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén. Teumasok beumacam-macam nikmat bak malam nyoe neubi lé Allah ujeuen pih na. Alheuh nyan neubi keuseuhatan dan keuseumpatan untuk geutanyoe tahadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe, yaitu bak dayah nyang geutanyoe cintai. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, mudah-mudahan beumulia dan beuteuhormat, yaitu gurée geutanyoe, Rais Am pimpinan dayah nyoe, beserta keluarga, juga kepada gurée-gurée yang membantu beliau, juga kepada seluruh santriwan dan santriwati beliau, juga yang mulia dan yang terhormat, tanpa terduga, ka troh bak teumpat geutanyoe nyoe gurée geutanyoe mandum, gurée ulôn tuan pribadi, Abati Junaidi nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe. Juga kepada gurée-gurée nyang laén nyang hana mungkin lôn tuan sebut satu demi satu, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majlis taklim. Yang mulia dan yang terhormat, Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe, imum mukim, meunan cit kepada unsur muspika meunyoe na hadir, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, dan yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe mantong dalam suasana taperingati Maulud. Walau Maulud nyoe ka di penghujung nyoe, ka, meunyoe basa tanyoe ka meubée-bée keuneuk habéh Maulud. Pakon geutanyoe mantong taperingati Maulud, nyang aneh di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Peuet buleuen Maulud di Aceh. Di Jawa, inoe hat mi teupeue tan lé Maulud. Nyan ban cinta ureuëng Aceh keu Nabi. Ha, nyan ban sayang geutanyoe keu Nabi, sehingga peuet buleuen Maulud. Ya, mungkin nyoe meunyoe brat laju-laju ureuëng Aceh, mungkin ukeue sampai lam puasa mantong Maulud. Nyan dub cinta keu Maulud. Pakon tapeurayeuk Maulud nyang jeuet keu alasan ilée? Maulud nyang taperingati nyoe memperingati lahir Nabi. Jadi, memperingati lahir Nabi nyoe teungku menyangkut dengan iman geutanyoe. Dalam udeb tanyoe cit tameulakée beuudeb deungon iman bunoe. Beumaté ngon iman dan tatamong syeuruga ngon iman. Meunyoe meunan Maulud nyan menyangkut ngon iman. Geutanyong lé ureuëng rata menyangkut ngon iman. Rukun iman teungku nyang peurtama iman tanyoe dua macam. Iman kepada Allah, iman kepada Nabi. Han sah iman keu Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi. Han sah iman teuh, ban han sah iman han geutueng tanyoe lé Allah. Iman kepada Allah, amantu billah wa bima qalallah. Patéh keu Allah dan patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Allah. Nyang keudua, amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Nabi. Meunyoe meunan bak patéh keu Nabi, kiban cara tapatéh? Meusti malam nyoe droeneuh neujak keunoe neujak deungoe dakwah, yakin lam até neuh watée neujak, nyoe nyang dakwah nyoe Teungku Wahid. Jadi cara neupatéh lôn Teungku Wahid, beuneupatéh keu lôn ka lahé. Lôn na ka na ka lahé. Ha, maka watée ihôi bunoe Teungku Al-Mukarram, ladôm itamah Al-Mufadil, Al-Ustaz, meunyoe itamah saboh teuk almarhum nyang ka meuramah. Nyan na teudeungoe lé Teungku. Maka malam nyoe, nyoe al nyan saboh teuk tinggai mita Teungku. Almarhum nyan watée ka jeuet keu almarhum nyan Teungku. Maka nyoe gohlom almarhum payah patéh nyang trok malam nyoe Teungku Wahid. Jadi tapatéh keu Nabi nyan kiban cara tapatéh haba Nabi, beutapatéh keu Nabi. Kiban cara tapatéh keu Nabi, beutapatéh keu lahé Nabi lé. Meunyoe lahé Nabi han tapatéh, kiban cara tapatéh keu Nabi? Ban han tapatéh keu lahé Nabi Teungku, ujong-ujong mulod-mulod salah. Maka ureuëng nyang han patéh keu lahé Nabi, beungéh keu mulod. Ureuëng nyang beungéh keu mulod pada hakikatnya beungéh keu lahé Nabi. Keu lahé Nabi beungéh. Nyang keujeuet ureuëng peuhareuem mulod, hanjeuet mulod nyan beungéh keu lahé Nabi. Murtad ureuëng nyan, murtad kon tingkat pura-pura. Ipak abi dah, ipak gurée-gurée, utak cik-cik gurée ateueh balée. Ikeudeh siat dan nyang nyoe murtad talôn peugah ilôn kadang-kadang hana yakin ubeuet that ureuëng. Murtad, maka ureuëng-ureuëng nyang han peuhanjeuet mulod murtad. Keu Nabi lahé beungéh, berarti beungéh keu Nabi. Man na ureuëng mantong tanyong inoe hat, Teungku, nyoe ceurita mulod-mulod nyang ka tapeugah i Aceh nyoe, Teungku. Ék na ayat, na hadis, nyan tanyong, nyan meunyoe nyan tanyong inoe hat, droeneuh adak HP gohlom Android, ha. Meusinyal gohlom na. Lheueh bloe HP hana sinyal droeneuh. Pakon lôn peugah meunan? Allah neukheun, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ureuëng nyang paleng ya keu Allah lam donya nyoe ulama. Jadi ulama nyoe Teungku ureuëng nyang geuakui lé Allah. Nabi neukheun, "Al-ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Ulama umat lôn kheun Nabi Muhammad. Ulama umat lôn adalah lagée nabi Bani Israil. Jadi derajat ulama umat Nabi Muhammad lagée nabi Bani Israil. Soe ulama umat Nabi Muhammad? Nyang keu ulama-ulama lawét nyoe. Abu Kuta Krueng nyoe ulama. Abu Mudi nyoe ulama. Ha, meunyoe keunoe bak tanyoe Pak Abu Lilangkawi nyoe ulama. Ha, meunyoe meunan nyang keu ureuëng-ureuëng nyan seureutak ngon Nabi Teungku. Ngon Nabi. Soe peugah? Nabi Muhammad peugah, kon ureuëng cilek-cilek peugah. Ulama umat lôn saban ngon Nabi Bani Israil. Itu ujian lama ya. Allahumma hawwilana wa la alaina ya Allah. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal ya Allah. Birahmatika ya arhamar. Ka. Meunyoe meunan Teungku ulama, nyang ulama ureuëng nyang geuakui lé Allah. Uroe nyoe ubena ulama-ulama, na ujeuen mi inan? Meunyoe ujeuen inan keunoe ukeue neuduek. Bukan ikeue hana ujeuen. Ka, ka. Hana ureueng nyoe geukab ikeue lam ujeuen geuduek. Nyoe malam nyoe nyang deungoe dakwah nyang lam ujeuen nyoe cukôp raya geubri pahala Tuhan. Nyoe, ié ujeuen nyang rhot ateueh ulèe teungku lagèe treun ié ujeuen nyan lagèe nyan geupeutreun desya daripada tuboh. Nah, nyan nyang kheun amin beu nyang duek lam ujeuen, nyang hana keunong ujeuen peue amin. Ka, ka. Meunyoe meunan ulama-ulama ku, aci neukalon. Ubena ulama nyoe mandum geukhauri mulod. Ulama nyang paleng teukeunal di Aceh, Abuya Muda Wali almarhum, Allahummaghfir lahu. Abuya Muda Wali geukhauri mulod, sampoe uroe nyoe di Labuhan Haji mantong bak dayah Abuya Muda Wali khauri mulod. Nyan tapeutreun laju, tapeutreun ju mulai di Lamno, Aba Lamno khauri mulod. Ho nyang taeu Abu di Bakongan geukhauri mulod, dayah-dayah rayeuk di Aceh mandum khauri mulod. Di Seulimeum khauri mulod. Keunoe ubena ulama-ulama neu teungku-teungku dayah mandum khauri mulod. Ya, meunyoe meunan teungku hana payah tanyong hadis, hana payah tanyong ayat lé, ka jeuet ngon ureueng nyan ju keu hadis. Meusti tanyong lé inoe bak droeneuh, toh hadis mulod, neuseuôt ju Abu Lam Kawe. Itanyong lom nyang toh ayat mulod, Abu Kuta Krueng. Utanyong-tanyong, geudeh kajak ka tanyong, bèk bak kèe ka tanyong. Meunyoe meunan ata nyoe ka lheueh geutagun lé ulama-ulama meuploh thon lam dayah. Abu Ula Teuk. Ka lheueh geutagun lé ureueng nyan, tinggai tugaih geutanyoe uroe nyoe hah babah uet. Tanyoe watèe tajak bak khauri gob teungku ibeuet sikaméng. Watèe ibeuet sikaméng, bèk tanyong gob teumagun. Bèk tanyong na neuboh campli, na neuboh sira, na neuboh halia, na neuboh lada. Bèk tanyong nyan lé, ka lheueh tagun lé gob, tugaih geutanyoe hah babah uet. Ék neuuet, neuuet, han ék neuuet, nyan lét ma neuh. Nyang bèk peusalah gob tagun sikaméng. Kadang droeneuh asam urat, droeneuh darah tinggi han jeuet sikaméng, bèk neupajoh nyan. Droeneuh keudeh bak keurupuek keudeh, ideh neupajoh, bèk peuhareuem sikaméng gob tagun. Droeneuh asam urat, bèk neupeugah hareuem keurupuek mulieng, kamoe pidie nyan dum masak makanan. Droeneuh asam urat, han jeuet keurupuek mulieng, droeneuh bèk neupajoh nyan, bèk peuhareuem keurupuek mulieng, kadang droeneuh cit kontak listrik nyang jeuet neupajoh. Nak muphom, eh? Meunyoe meunan teungku mulod nyang kana ka lheueh geutagun lé ulama, bèk jak peuhareuem-hareuem. Na uroe nyoe ingin viral bak HP. Maulid itu mana dalilnya, mana hadisnya? Nabi tidak pernah melakukan, sahabat tidak pernah melakukan, itu haram, pelakunya masuk neraka, neraka ma kah beugöt. Kalau keudroe geuh. Ka pernah aku. Pada dayah pih pernah aku. Bayang meunan aku. Jadi mulod nyoe menyangkut dengan iman geutanyoe. Ya, benar. Jadi iman geutanyoe aku, geutanyoe galak di keu mulod. Rupanya meunoe aku dalam udép tanyoe. Keu tanda-tanda ureueng meuiman dan cerita keu mulod. Geupeugah lé Nabi, ureueng meuiman nyoe lagèe eungkôt tacok lam ie. Tapeuteungoh eungkôt lam ie u darat, watèe trok u darat meulawan-lawan eungkôt nyan. Teuka hék meulawan-lawan, tacok tatiek lam ie lom. Susah peue seunang? Eungkôt teutrok lam ie susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Teumpat ie. Karena ie nyan teumpat eungkôt. Keucuali nyang hana galak keu ie, eungkôt meusen. Eungkôt udép galak keu ie karena teumpat ie. Nyang keujeuet tanyoe nyoe na posisi droe maséng-maséng. Tacok keubeue saboh teungku taba bak binéh kubang. Nyan hana payah takheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôk lam kubang. Adak hana tapersilakan di keubeue nyan kubang ilôk teumpat droe. Nyang bèk tahu leumo lam kubang maté nyang item ku. Meunyoe meunan na teumpat droe maséng-maséng, lôn tanyong bak droeneuh, ci neujaweueb sigoe, bui pat teumpat? Lam uteuen. Bui nyan cit lam uteuen teumpat nyan ku. Maka tanyoe na teumpat droe maséng-maséng. Ureueng meuiman teumpat droe geuh meuseujid. Hana hék tapeugah ureueng meuiman u meuseujid. Ureueng meuiman bak dayah teumpat karena hinan untuk ngat jeuet geuseumayang, ngat geuturi Tuhan. Hana hék tapeugah ureueng meuiman u dayah. Ureueng meuiman khauri mulod nyoe karena cinta keu Nabi, hana meususah pih tapeugah bak mulod. Ureuëng meuiman taba bak majlis taklim, meususah teutan, beuôk peugah pengumuman, bru peunoh ureuëng. Nyan di teumpat droe maséng-maséng, nyang hék jimeunoe ku. Tamupakat di gampông geutanyoe nyoe, tagunci pintoe rumoh mandum. Tapakat teuk ban saboh gampông, gunci pintoe rumoh, talét bui saboh. Ramé-ramé talét bui, tabuka pintoe meuseujid, tapeulôp bui lam meuseujid. Ék tamong? Ék tamong? Han, pakat? Kon teumpat ih. Bui teumpat droe lam uteuen ku, tapakat lam meuseujid, bui maté ma hai tamong kon teumpat. Nyang keujeuet tapakat ureuëng hana meuiman tamong u meuseujid, han keu lagée nyan ju. Peue ka geubuet that? Kon teumpat. Tacok gobnyan, taikat aki-aki taba keudeh u meuseujid, trok tatiek lam meuseujid, 15 menit stroke. Tapareksa darah 80, igob laén 160, han stroke. Ya, rupanya teumpat droe maséng-maséng. Nyang meunan hana susah udeb tanyoe ku. Ya, meunyoe tanyoe memang na dasar iman lagée haba nyan dayah ka na nyoe cit tajak aju. Tapi meunyoe nyang kon meuiman lagée haba nyan, sipageue ngon dayah ku. Sipageue ngon dayah, meusigoe hantom geujak u dayah. Ya, tijak gob, tanyong-tanyong, peugah bak gob sagai nyan dayah kamoe, ya, Bati kamoe, ya, Abi kamoe, ya, Walid kamoe. Aduh, tanyong-tanyong nyan, meusigoe tan ngon Walid nyan, ngon Abi, ngon Bati nyan, nyan nyang keunan nyang hana nyan. Tunyok-tunyok sagai. Maka hadirin yang berbahagia, ka tacerita teuk Maulud malam nyoe. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Nyan. Rupanya Nabi Muhammad ka geupeumulia lé Allah. Dikala ka geupeumulia Nabi, meugeupeumulia teuk peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi. Na deungoe mi? Peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi mandum mulia geupeugah Tuhan. Contoh meunoe ku. Allah Taala geupeumulia Quran. Quran na mulia? Mulia. Kulét leumo na mulia? Kok pane mulia kulét leumo, lheueh tacaéng, tatiek inan teungku, ék teureungga, meunyoe malam iteumeung lé asèe, peurae lé asèe. Tapi kulét leumo nyang hana mulia nyan cicok rhah beugleh. Adèe beutho, cok peugöt keu lapék Quran, mulia peue han? Mulia. Poh 3 malam, poh 4 malam, poh 5 malam, ureueng beuet Quran bai cok, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim." Geucok geucom Quran. Ban geucom Quran ka meucom kulét leumo. Pakon meucom kulét leumo, imeungon ngon Quran. Tapi cicok kulét leumo nyan adèe beutho peugöt keu tambo i meulasah. Siteungoh 4 ihambo lé ureueng tu. Malam, siteungoh 4 malam icok ajak aneuk muda teungku, itajo keunoe meulasah, ieu kayèe hana meureumpok, iteumeung goe peunyampoh meuipoh teuk tambo. Puang-puang mipéh tambo. Sangkira jih peugah haba, itanyong lé kulét leumo, "Hai bang, peue buet teungoh 4 neupoh kèe?" Teuôt lé ureueng poh, "Ka meungon lom ngon tambo ma, keu nyoe sawo." Sawo man sawo keupeue neupoh kèe, ka meungon lom kulét leumo ngon tambo, cit ka meungon ngon Quran ka kucom keuh. Nyang keujeuet udeb tanyoe nyoe trok bak ngon na fungsi. Maka meungon teungku, meungon ngon ureueng nyang gèt, ngat gèt geutanyoe. Na peureulèe jaroe geutanyoe beuicom lé gob, kana ureueng teutrok meuti geuh abati tanyoe ban troh ureueng nyoe teuteugom jaroe ka meunoe. Ibalek-balek icom. Na peureulèe jaroe tanyoe beuicom meunan. Hana payah beuet ré meunyoe nyan peureulèe. Hana payah beuet ku. Tameungon laju ngon ureueng nyang seuréng icom jaroe lé gob. Soe nyang seuréng icom jaroe lé gob? Abu nyang pat padang Abu Langkawi. Ngon Abu Langkawi meungon ju. Jak ju i sampéng Abu Langkawi beusajan tajak, beusabé tajak. Jaroe tanyoe teungku tasak ju lam geutiek, lam geutiek gobnyan, jaroe gobnyan tawa ju meunoe. Ho, nyang geujak Abu, teuh geujak Abu kan ka trok lam kawan ramé, ka iteugom jaroe Abu. Bai teugom jaroe Abu, ibalek-balek jaroe Abu, jaroe tanyoe cit ka lam geutiek Abu, tajok ju jaroe tanyoe teuka. Ban lam kawan ramé nyan ka iteumeung silap meulhèe droe ku. Jaroe Abu lhèe goe ibalek-balek, jaroe tanyoe dua goe. Tinggai ibalek jaroe tanyoe, tinggai lam até lheueh nyan cirét geuh hana. Eh? Tapi singoh watèe hana lé tajak ngon Abu teungku, jangankan jaroe, meusaleuem hana soe beuet. Pakon ka putôh koneksi bahasa awaknyan. Hana lé jaringan ngon nyan, ci beujaringan ngon nyan. Meunyoe meunan supaya tanyoe mulia, tameungon ngon ureueng mulia ku. Meunyoe tamongan ngon agen sabu-sabu Teungku, hana payah piep, hana payah peubloe, teulet lé polisi, awai tanyoe bloe. Padahai peue urusan nyoe, tamongan ngon jih. Meunyoe meunan dalam udép nyan meunan kok. Ngon mita hebat geutanyoe Teungku, hebat geutanyoe karena hebat ngon. Ngon soe ngon tu? Mulia kamoe murid Teungku karena gurée, gurée hebat kamoe. Hebat gurée kon hebat kamoe, gurée meucarông. Adak meukon carông gurée hana carông kamoe. Pakon ipeumulia kamoe gurée meuipeumulia lé gob. Meunyoe meunan udép nyoe. Saidina Ali, na lôn peugah raka ceurita nyan mi? Hai nyoe barô phon tajak pajan peugah rai droeneuh. Saidina Ali Teungku, kan paling mulia Saidina Ali kan, lumboi sa sahabat Nabi nyang keudua. Saidina Ali nyoe cit ureuëng nyang paling hayeue watée nyan Saidina Ali. Ali nyan meulintée Nabi lom meukawen, peurumoh Saidina Ali saudara? Fatimah, ha? Ha? Ah, kan? Meunyoe meunan, cit kalon Saidina Ali nyoe bak saboh uroe Teungku di masa Saidina Ali nyang keusigoe ngon Saidina Umar. Saidina Umar. Rupanya Saidina Umar beuhe that ureuëng, beuhe Saidina Umar, Saidina Ali pih cukôp beuhe. Cuman beda-beda beuhe ureuëng nyan Teungku. Meunyoe Saidina Ali, meunyoe basa dia meunoe Teungku. Saidina Ali meusti nyoe contoh. Bak keudè nyan na meukat chip nyoe jinoe. Meusti lawét nyoe meukat chip. Meunyoe Saidina Ali ban geuteupeue geujak ju keunan Teungku geutumbok meja peuta dua, geutampa ureuëng sagai. Pum, geutampa ureuëng inan. Nyang meunan meusti. Di Saidina Umar laén lom Teungku. Beuhe cit Saidina Umar. Di Saidina Umar kon tingkat tumbok meja patah dua, ureuëng geupoh geuplè minyeuk geutot keudè lom deungon teuk. Nyan ban kha Umar. Jadi sampai trok bak ayat Umar nyoe kon geutanom aneuk geuudép-udép Teungku kan. Yoh golom tamong Islam kon udép-udép tanom aneuk, tanom aneuk, aneuk droe lom kon aneuk gob. Maka cukôp kha ureuëng meunan beuhe. Rupanya karena Saidina Umar lagée nyan Teungku, bak saboh uroe Saidina Ali nyoe geumeudoa bak Allah. Geumeudoa lé Saidina Ali meunoe Teungku. Teuingat Saidina Ali Umar beuhe that, ureuëng geuthai kram krum ureuëng meunyoe basa geutanyoe. Geumeudoa lé Saidina Ali bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe teukeudi awai meuninggai Umar ngon lôn, awai Umar meuninggai, neubi ya Allah Tuhanku lôn beudeuh lôn kalon Umar nyoe lam kubu, ya Allah." Beudeuh lôn kalon. Na teuingat dalam hati kecil Saidina Ali meunyoe basa geutanyoe geuneuk kalon Umar watée ngon meureumpok Mungkar Nangkir kiban. Meunyoe uroe nyoe di donya dubnan kha Umar, watée meureumpok Mungkar Nangkir ék geujeuet meunan, meunan teuingat. Dan basa tanyoe lagée keulucu-lucu teuingat. Teuingat Saidina Ali, geulakée teuh bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai meuninggai Umar, beudeuh lôn kalon lam kubu teuh geuseuôt Mungkar Nangkir." Rupanya dudoe trok geudoa Saidina Ali, awai Umar meuninggai. Watée meuninggai Umar Teungku lam kubu meutrok Mungkar Nangkir. Trok Mungkar Nangkir. Ata na ureuëng nyang hana trok Mungkar Nangkir Teungku lam donya nyoe, na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nangkir, nan tutoe. Nah, nyan keuh Nabi Muhammad Teungku. Laén mandum geujak Mungkar Nangkir, tapi nyang hana geujak bak Nabi Muhammad Teungku. Sebab pakon? Bak Nabi Muhammad meusti geujak Mungkar Nangkir, peue ta keuneuk tanyong, cit teumikir dia. Pertanyaan lam kubu kan, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Meusti bak Nabi Muhammad geujak Mungkar Nangkir, ban geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Geuseuôt Nabi Muhammad, "Allahu Rabbi." Ka jeuet nyan saboh. Pertanyaan kedua kiban keuneuk tanyong di muka. "Wa man nabiyuka?" Soe nabi geuh? Meusti nyan geutanyong bak Nabi Muhammad, hana payah geuseuôt Nabi Muhammad. Geukheun nyan Mungkar Nangkir silop han geuteumeung cok. Geukheun Nabi Muhammad, "Peue hana katusoe lôn nyoe pasal geutanyoe Meukah pih bak lôn na," kan? Pasal keuneuk tanyong mai Mungkar Nangkir, nyang keujeuet keu Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nangkir. Tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar, geutanyong lagée geutanyong bak tanyoe cit. Tanyong lé Mungkar, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Tu'oh lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Allah Tuhan lôn. Tanyong nyang keudua lé Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan watée tanyong soe nabi Teungku, beungéh Umar. Bruh geubeudôh lam kubu. Meukeudeuh di malaikat. Geukheun bak malaikat, "Soe nabi ka nyang bak lôn? Lôn ureuëng jak sajan nabi, sijeungkai hantom jiôh ngon nabi. Seunang lam prang lôn sajan nabi, kubu-kubu sampéng nabi, ka tanyong soe nabi." Geudhôt Mungkar, mi Mungkar maté geuh. Teuingat malaikat Mungkar, meujuta ka manusia geutanyoe, gohlom na keujadian lagée nyan. Beudôh Mungkar geujak lampôh bak Tuhan, "Ya Allah, ada apa Mungkar?" "Ya Allah, cukup gawat ureuëng nyan, ya Allah. Meujuta ka manusia geutanyoe, hantom pernah keujadian idhôt lôn, tapi lôn meuhie ku." Teuh kutanyong soe Nabi, peugah jih ureuëng sajan Nabi nyang jak ngon Nabi. Soe geutanyong lé Allah? Umar bin Khattab. Dak masa geutanyoe geujaweueb lé Allah Taala, "I kah pih hana meusoe-soe ureuëng lé," geutanyoe. Ka jak ureuëng laén keudeh. Ha, lagée jeuet kubu Saidina Umar keu sampéng Nabi kan. Ureuëng jak sajan Nabi, ureuëng nyang paleng benci keu Nabi jameun yoh gohlom tamong Islam, tapi teududoe geupeugah lé Allah nyang éh di sampéng Nabi tu. Masya Allah. Ya, beuna. Rupanya Umar nyoe beuhe geudhôt Mungkar nan tukon. Nan tukon. Kan beuhe droe, Bu. Usyik, beuhe karena ngon. Nabi ngon. Ya, karena ngon Nabi ngon geujeuet dhôt Mungkar, Bu. Nyang geujeuet tanyoe beuhe tanyoe ngon, Bu. Itanyoe meusi ngon ngon Kapolda, nyang ngon Kapolda ci meungon beugét ngon Kapolda. Sai meureumpok Kapolda, sai na jép kupi, beuôk poto lé, siap lé, peuék bak IG, bak Instagram, peuék bak Facebook, lagi ngopi deungon Kapolda. Ngopi bareng di keudè cikgu lam Seulawah. Ya kan? Hana pre-pre nyang peuék ngon Kapolda. Nyang meunyoe ngon Kapolda gét teungku hana yum Kapolsek ha. Ya kan? Yak sweeping lé Kapolsek bak jalan teungku, talakée pupok. Tabuka kaca, tadhôt lom. Bak brak nanti mati kau. Dah brak mati kau. Ha, kan? Pakon tajeuet dhôt Kapolsek ngon Kapolda. Meunan ngon Kapolda. Teuma tanyoe ngon cit ngon imum duson, soe taneuk dhôt. Nya, meunan. Rupanya hebat geutanyoe meunyoe geutanyoe tameungon ngon ureuëng rayeuk, maka dalam udeb peungaroh ngon geuh. Jadi tapuwoe teuk bak that, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, dikala Nabi geupeumulia, geupeumulialah uroe lahé Nabi. Jadi peue mantong nyang meunyangkot ngon Nabi geupeumulia lé Allah. Aci neueu sidroe ureuëng watée ka geupeumulia lé Tuhan. Ban geupeumulia sidroe ureuëng nyan peue ata nyang meunyangkot bak ureuëng nyan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh hai mi, silop Swallow inoe gampông nyoe, meulasah lhée nyoe, lhée meulasah, peue meulasah lhée nyoe? Ah, meulasah lhée. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yum inoe? 10.000. Yum silop Swallow 10.000, tapi nyan meunurot soe-soe. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng sôk, ulama sôk, nyan Abu Tumin Blang Bladeh sôk silop nyan teungku. Abuya Mutawalli sôk silop Swallow nyan, nyang meuhai yum silop nyan. Maka ban geujak-geujak bak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Abu langkah u rumoh sab, na ureuëng mat bak jaroe peutamong Abu, cap geusuet silop. Nyan trok bak silop na ureuëng tijik teungku. Cok silop-silop dalam peutamong. Nyan ci teuh sab geusuet silop, jak ureuëng laén aki beumeulabo bacut, bloh ju silop nyan. Nyang teungoh tabloh nyan itimong tumbok dilée gob bak muka ku. Tum itumbok, nyang tumbok geutanyoe nyan ureuëng hana seumayang lom tumbok. Iseumayang hantom, tapi karena tabloh silop Abu ipoh teuh. Ya, ikeu laju ulok-ulok that ka. Silop-silop Abu ka bloh. Meuhai silop Swallow nyan icok u dalam ipeutamong lé gob. Nyan neukalon kon Swallow meuhai, ureuëng sôk meuhai yum. Ah, beudôh itanyoe bloe ateueh silop Swallow nyan, ci neueu that-that tanyoe bloe Swallow tajak meulasah ngon kalkulator pih takira gadôh. Wah, kira lé. Tapi-tapi gadôh. Han tu'oh peugah pih silop nyan, tatuléh bak silop nyan, silop ini pakai CCTV, jangan icuri, nyan icok. Hana icu silop, cok leumbôi. Leumbôi silop icok. Dia tajak leumbôi siblah, dia tawoe leumbôi kureueng, dua boh jimucu leumbôi. Nah, ni. Hai tem mulia, tanyoe hana mulia, kon silop hana mulia. Aci neukalon tupi nyang na bak ulée kamoe. Padum yum tupi nyang na bak ulée kamoe agam nyoe ka hana leubeh bak 50.000, 35, 40, 50 jih. Tapi meunyoe keunong bak Abu Lam Kawé, nyang tupi bak ulée Abu Lam Kawé, geutupi meuhai yum. Nyang geuseumeubeuet Abu, geusuet tupi, geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh Abu ateueh tupi Abu nyan. Neujeuet. Pat tajeuet keu 3 meter, tawép, ngon lagée ureuëng poh hawa keuneuk laboh buka lé laôt. Ya teuh kan geutupi, ya teuh ureuëng poh tupi, ya teuh. Meunyoe tanyoe sôk Teungku bak wifi poh 3 malam nonton bola, sôk tupi duek nonton bola, bak teuhai tamong ngon meusigoe ikhôb ngon ulèe, tupi-tupi sigoe puak ikhôb. Ikheun lé ngon, "Eh, Teungku, tupi-tupi u luwa geulawa." Ha ni. Rupanya di saat ka mulia nyoe, mulia tupi, trok bak silop meunan. Jadi Nabi Muhammad trok bak silop geupeumulia lé Allah. Silop, silop Nabi geupeumulia. Bak saboh watèe Teungku Nabi Musa, Nabi Musa nyoe jipeugah haba langsung ngon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Keu dali peue roh? Bak sifeuet 20, dali peue? Dali kidam. Toh gurèe na dali kidam, eh? Buet dali kidam tu, ka salah gurèe peue? Dalil kalam. Kalam, wa kallamallahu Musa taklima. Kalam meututoe. Allah Taala geumeututoe ngon Nabi Musa. Bak saboh uroe, i Nabi Musa Teungku geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina, mungkin Masjidil Aqsa. Watèe geuneuk tamong lam masjid Nabi Musa Teungku na silop bak gaki. Watèe meubeuet gaki keuneuk tamong lam masjid, Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Sut silop. Bèk peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Sut silop." Meubruh sut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi Muhammad Teungku watèe geu-Isra dan Mi'raj neuék u laôt droeneuh. Hana deungoe nyoe? Keu ék u langèt. Soe mulia langèt ngon bumoe? Siribèe goe mulia langèt. Pakon mulia langèt? Seubab i langèt Teungku hana najih, ubena najih i bumoe. I langèt hana ureueng peubuet maksiet, ubena ureueng peubuet maksiet di bumoe. Karena langèt mulia, nyang tinggai bak langèt makhluk-makhluk mulia. Soe makhluk mulia? Malaikat mulia, malaikat tinggai langèt. Nabi mulia, maka nabi-nabi nyan na i langèt. Watèe Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad meureumpok ngon nabi-nabi dum. Nabi Adam meureumpok, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Musa, Nabi Ibrahim meureumpok di bak langèt. Ya, karena langèt teumpat mulia. Jadi Nabi Muhammad watèe geuék u langèt Teungku ngon silop geuék. Ngon silop. Padahai langèt cukup mulia, ngon silop jeuet. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, langèt keunam, trok bak langèt nyang keutujôh. Watèe trok bak langèt nyang keutujôh, bak langèt keutujôh nyan na aras. Bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam. Bak aras nyan na bak kayèe raya sibak beunama Sidratul Muntaha. Indaha, geupeugah lam Quran, Jannatul Ma'wa. I sampéng nyan na syeuruga Jannatul Ma'wa. Meunyoe meunan syeuruga pih teumpat mulia i langèt. Langèt. Meunyoe meunan teumpat mulia i langèt, syeuruga i langèt. Meunyoe meunan muphom laju nuraka pat? Pat nuraka? Hana pat tau. I miyueb, i miyueb bumoe. Nyang keujeuet geupeugah lam Quran, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kemudian kami kembalikan mereka kepada tempat sebawah-bawah tempat. U miyueb aspal, asfala safilin, aspal. Aspal ka i miyueb tu. Jadi jak bak jalan aspal pat. Ubak tulèe aspal, helm tulèe. Meunyoe meunan, nuraka miyueb, han keujeuet syeuruga i langèt. Maka Nabi Muhammad watèe trok bak aras, bak aras nyan dum malaikat-malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Karena teumpat nyan mulia, malaikat dum hinan, Nabi tanyoe watèe trok bak aras nyan geusuet silop, geusuet silop. Teungoh geusuet-suet silop, Allah neukheun, "Muhammad!" "Na lôn, ya Allah." "Bèk suet silop. Bloh aras nyan ngon silop gata, gilho aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia ata yub tapak aki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya'. Dak meukon karena gata meuaras ita nyan Muhammad. Bloh aras nyan ngon silop gata." Maka Nabi neuék di ateueh aras ngon silop. Ya, ni nyan dum mulia silop Nabi Muhammad. Maka na ureueng tanyong jeuet khauri mulod Teungku, payah tamah khauri lom nyang khuet droe. Itanyong lé ureueng peue khauri sabe-sabe memperingati silop Nabi Muhammad. Ngon donya nyoe leubeh mulia silop Nabi Muhammad. Meunyoe lam kitab nyang geupeugah lé Abu Kumala, Teungku cit geupeugah gamba-gamba lom gamba silop. Na taneu'eu silop Nabi Muhammad? Ci neu'eu bak-bak ulèe ureueng agam, nyang kana nyang sôk-sôk tupi lagèe Sirul Mubtadin, nyang keu tupi-tupi haji, nyang kana nyang model meugamba, meunoe igaréh, meunoe, teuh tapeudong gamba nyan, teuh taeu lagèe meuseujid, meunan lagèe pintoe geureubang meuseujid, kana? Lagèe pintoe kosen meunan. Ya, nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad, maka peuduek bak ulée. Mampu jeuet peuduek bak ulée tanyoe, rupanya aras tempat yang tinggi. Bak manusia, arasnya ra'sun, kepala. Ya, ulée, maka ulée, bak ulée nyang manyang, walaupun tanyoe na ulée laén nunggu miyueb. Ulée teuôt mampu. Tapi tapeuduek bak ulée nyang manyang. Ya, negara. Peuduek silop Nabi Muhammad nyang tababa, ya, itu silop Nabi Muhammad nunggu. Nyan ban mulia Nabi Muhammad, watée ka geupeumulia Nabi Muhammad lé Allah, geupeumulia trok bak silop Nabi Muhammad. Nyang meunan nunggu pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi, Nabi geupeumulia lé Allah, geupeumulialah uroe lahé. Uroe lam donya nyoe nyang mulia-mulia, ci neueu lôn peugah keu uroe ilée, enteuk ngat tatupat dasar. Na uroe-uroe nyang paleng mulia, Teungku, nyang paleng mulia lam donya nyoe nyan keuh uroe lahé Nabi. Keu soe mulia nyan? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad, Teungku, nyang mulia kon uroe lahé geuh. Toh cit uroe nyang paleng mulia keu Nabi Muhammad? Isra dan Mi'raj. Pakon mulia Isra dan Mi'raj keu Nabi Muhammad? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Jadi, melihat Allah itu nikmat yang tidak tertandingi. Melebihi bak Nabi daripada uroe lahé geuh. Leubeh nyan karena meureumpok ngon Allah. Maka keu Nabi pribadi nyang paleng gét Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe gét, Teungku? Gét lahé Nabi, meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka nyang paleng gét lahé Nabi, alheuh nyan Isra dan Mi'raj, alheuh nyan Lailatul Qadar, nyang paleng gét. Alheuh nyan teuh lom nyang paleng gét, barô teududoe lheueh Lailatul Qadar nisfu Sya'ban. Peue ta nisfu Sya'ban? Nisfu siteungoh, Sya'ban siteungoh daripada buleuen Sya'ban. Berarti meunyoe buleuen Sya'ban, buleuen sibuleuen 30 uroe, malam ke-15. Ya, itamong malam ke-16 nisfu, ya, malam nyan, malam 15 nyan, nisfu Sya'ban, nyan malam nyang paleng gét. Peue ta keulebihan nisfu nyan? Dalam kitab An-Nawadir, nyoe payah peugah nan kitab, sabab lam dayah bék meuhi bangai that lôn na. Ha. Dalam kitab An-Nawadir geupeugah, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet seupôt that-that, seupôt that. Pakon seupôt? Karena watée nyan ka gohlom na listrik, Teungku, beda ngon tanyoe uroe nyoe. Listrik gohlom na, senter gohlom na, Teungku, gohlom na sapeue na, mu kon susah that watée nyan. Tanyoe uroe nyoe tem maté lampu na senter. Ban tajak lagée kamoe agam lhée boh senter. Ya, bak keh na senter, bak HP na senter, lheueh nyan senter droe tu saboh. Senter ulée, han, bék ho laén teuingat. I Nabi Isa pane senter. Ban geujak geukalon ateueh bukét, Teungku, na cahaya ateueh bukét, putéh cahaya. Putéh, maken geupandang geukalon, lagak aju-aju cahaya nyan. Rupanya beudôh Nabi Isa geuék ju ateueh bukét lam seupôt nyang geujak ju watée ka toe, Teungku, aneuk batée rupanya. Aneuk batée raya bulat. Rupanya geupandang ateueh batée nyan, maken geupandang meubreuet-breuet, meubreuet-breuet, tari laju-laju. Sehingga teungoh neukalon-kalon nyan, Allah neutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na ta'ajub, bahasa geutanyoe na hireuen teuk. Oh, hireuen that ya Allah. Hantom lôn kalon dubnoe lagak batée nyoe meucahaya. Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" "Peureulée, ya Allah." "Ci kalon lom ateueh batée nyan, ci kalon bupah." Kalon lé Nabi Isa. Teungoh neukalon nyan, duek beukah dua. Teuplah dua batée nyan. Watée batée teuplah dua, rupanya lam batée nyan na ureuëng. Ureuëng nyan geumat tungkat bak jaroe. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Na boh anggor. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue ta neupeubuet inan droeneuh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah, lôn ibadat keu Allah." Neuibadat nyoe. Mai droeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam lam aneuk batée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée malam seupôt u dalam. Trok dalam seupôt lam aneuk batée. Watée uroe peungeuh teumbôh cahya itamong lam batée, tanda uroe." Rupanya cahya teumbôh lam batée. Nyang keujeuet awak meu'en incin ureuëng nyang kon nyan hana pré teuntée lam kantong. Sai kana batée ka lhôh, suak ban teumbôh nyoe lagak. Kan? Teumbôh cahya lam batée. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'kul, peue tan pajoh droeneuh inan?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat lôn nyoe, nyoe teubiet makanan. Jadi uroe nyoe boh anggor geuteubiet lé Allah. Singoh laén lom, lusa laén lom, tiep uroe meutuka-tuka geubri lé Allah." Tanyong Nabi Isa, "Ma tasyrub, peue tan jieb droeneuh?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe pih teubiet ié, teubiet susu, teubiet peue nyang hawa." Masya Allah. Geutanyong lom lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Pajan ka neuibadat droeneuh lam batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 thon. 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Rupanya watée 400 thon geujaweueb, teukeujot Nabi Isa. Masya Allah. Hana geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan. Sabab 400 thon ibadat. Geubalah, geubalek geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Ureuëng nyoe 400 thon lam aneuëk batée geuibadat. Ék na ureuëng laén nyang leubeh bak nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban, leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Krie geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya lôn, ya Allah, seunang that lôn, ya Allah, meunyoe neupeugét lôn jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Beujeuet keu geutanyoe lagée geutanyoe keu umat Muhammad, kon keu Nabi Muhammad geulakée beujeuet. Beujeuet keu umat Muhammad. Nyan dub rayeuk pahala geubri lé Allah keu umat Muhammad. Umat Muhammad, ayo buet doa. Tanyoe taibadat 70 rakaat simalam-malam ku, ha, hasé ku. 70 rakaat. Soe keuneuk seumayang 70 rakaat retak tanyoe? 20 rakaat seumayang tarawih, meunyoe imum hana paih, imum-imum lam blang talakée teumpom. Boh meusti imum model meunoe droeneuh, ék neuyak buet. Nyoe contoh seumayang tarawih. Engku imum model teuh bang geudong hayôn jaroe lé phon. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih raka'ataini. Ada imam lillahi. Allah. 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 Geutatre tamong nin. Allahu Akbar. Fatihah model mayun, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma meunyoe nyan model gui imum, teuh lheueh seumayang keu rot tatanyong. Padum tarawih layong gui imum? Tueng gui imum agak biasa, neuweuek gui imum habéh. Teungoh cocok uroe teutambong lom. Nah, lé kan? Ai, tanyoe ka nyang arok tanyoe ka beutajam gui imum. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum. Nyan baru musah-musah likot. Pane ureueng. Awak droe tu, awak meunasah lé. Pak gak beuek beureukoh. Nyang wallahu a'lam, lé blang beuladih, lé beuladih blang. Bereh, bereh. Hai, ya gek taek moto hai, seugede, ha, tekongan hana dupai ko. Ikai bak Allahu Akbar, Allahu Akbar, teupeu na rumoh ghul. Ya kan? Ya, dia kata, oh, ya udah, jadi yang berbahagia, ha, tamubuet dah, yo, 20 rakaat, tamubuet lom 70 rakaat. Tapi na nyang Allah Taala hana payah seumayang geubri, hana payah meuta seumayang, pi geubri pahala 70 rakaat seumayang sunat nyan. Toh cerita kiban cara anggu, beudôh jak bak beuet. Pat nyang na majlis taklim, pat nyang na dayah, beudôh jak ju bak beuet, anggu hana peue that karab sunat jih keunoe jak. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk anggu. Jarak beuet sagai mantong. Beudôh jak ju na bati teungoh beuet nyan jak ju anggu. Ha. Hai Teungku, lôn hanjeuet ku kitab, anggu hanjeuet na kitab, neumai kitab mantong trok nan neubuka ju, neuduek ju bak teungoh ju, neulop ju. Tayang bak bati pura-pura tayang lom, bai padum bati. 200 neulop ju na, oh, empat nyang idong-idong ni. Oh, laén ron. Teukang kanangan di sampéng hanjeuet, ai buka lagi. Meusti ngon di sampéng pih hanjeuet, tayang lé ngon tang teuh, neuculok, neucara tunyok jih limong neuk neujaroe, na ngon uroe. Oh, laén ron, ka pahala bak kitab, kana lé mo. Hanya neu ju kitab, walaupun kon inan, kana pahala eu dia. Ha, baca, baca, si ka bati baca. Ureueng nyoe walek baca ideh, Teungku baca ideh, ada dua keudroe dah. Oi, lôn Teungku hanjeuet ku malée, ku lagée-lagée nyang seubab hanjeuet. Hanjeuet ngon hana kitab, neumé buku neutuléh. Neudeungoe lé, tuléh lé. Hai Teungku, meukudu meulé hanjeuet lé ka tuha, Teungku mata na deuh lé, hana neumé kitab, hana neumé buku, neumé bantai, dan neujak peue ka susah. Cok bantai that, ju lam keunan piep, cok keunoe, "Assalamualaikum, Bati." "Waalaikumsalam." Tu kau jaroe cop. Tengok lah Bati ho, ya. Lu ya apa Bati? Bantai. Rayeuk that kitab, alah Bati. Uben nan tanyong apa? Diutai, lu Bati leumo that, Bati ban leumo iblang, Bati. Hantang lagèe mah ayôn-ayôn, keumot teungoh, Bati neupeumeu'ah, Bati gèt, batagoe du. Aduh, batagoe keudroe tu. Bati seumeubeuet, tanyoe tak seumeuplah. Gobnyan lhèe ôn kitab, tanyoe lhèe ôn bapeuen lheueh. Batagoe nyan. Peulom tanyoe tumbon di angén nyan, teupeu pi. Nyoe ureueng tumbon-tumbon teuteungoh ku. Ilôn ka lheueh lôn jak éh teungoh sampoe ureueng tumbon tu. Lôn woe malam han ék teun lé, lôn éh di moto, bak galon, peudong moto bak galon. Jamok that jan. Lôn kalon na musala nyan. Lôn jak tamong dalam musala, lôn kalon ramé ureueng teungoh-teungoh nyan. Ban lôn jak tamong dalam, lôn kalon na ureueng kok tumbon sidroe teungoh, inoe ubit raya ureueng kok. Teugeuéh geuh nyan, ulôn duek sampéng geuh nyan, lagèe taéh bak kurnia ko. Kureusé lagèe bak meusén kurnia. Simalam beungoh hana teungoh ku ilôn. Sira lôn duek lôn teumiké, "Ya Allah, lôn simalam ngon gobnyan han teungeut lôn, ya Allah, peurumoh gobnyan meuthon ngon gobnyan pakri teungeut." Nyang model na saboh. Atau na geukheun lé peurumoh, bèk neupajoh lok lé bang kali. Bukai lé peubuet ka keunan, cerita mulod ka keu gob idéh. Padahai na ureueng peugah, bèk peugah-peugah keu gob meuku. Hana kupeugah nan hai bangai. Nyan, nyan, jeuet peugah ka keu sapeue jeuet peugah. Ka. Aci neugal. Ka. Oh, ka trok cerita. Aneuk dua ni. Oh, taéh bak beuet bunoe. Taduek tagoe. Teungoh yôh ting su glah kai beuet kupi, tajaga-jaga ju beuet kupi keunoe dua ni. Aja kupi dawa ju. Itanyong lé gob, "Ai, ya, keunan bak beuet 70 rakaat seumayang sunat." Ya. Utak rayeuk malam, mak, mak, mak. Nyoe duek ureueng nyoe, malam nyoe pat duek lam bon dah. Nyoe bali teun ujeuen nyan meunyoe deuh pahala bak Allah ka kiban lé pahala nyoe. Taduek lam dayah malam nyoe, teuma lagi ada aneuk dapeuet dato, taduek-duek mantong nyoe pih kana pahala. Nyoe tajak u dayah. Aku luar biasa keulebihan na bak dayah bak ureueng beuet. Aci Teungku kalon lam kitab Matla'il Badrin. Lôn hana manyang buah kitab, kupeugah manyang lôn hana kubeuet, kutakot droeneuh pih hana deungoe deungoe. Lam kitab Matla'il Badrin, tatanyong beuet-beuet meulasah sabe-sabe tuha teukeuna, "Iza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah." Hadis Nabi. "Iza marra muta'allim," apabila lewat aneuk miet beuet, i lewat lam gampông keudroe, hi lewat, "yarfa'ullahul adzaba," geupinah azeub lé Allah, "arba'ina yauman," 40 uroe. 40 uroe geupinah azeub. "Mim maqabiri tilkal qaryah," dari kubu-kubu nyang na lam gampông nyan, pinah azeub lé Allah 40 uroe nyan lewat. Sigoe lewat 40 uroe. Meunyoe le lewat, keu le pré ku. Man lam gampông nyoe cit kana dayah-dayah. Han teupeu pi pré sabe-sabe ureueng lam kubu. Nyang keujeuet ureueng nyang na lam kubu lam gampông nyoe, ku teunang até ku, keudroe lam kubu hana teupeu pi. Geupinah azeub idua. 40 uroe nyoe kana dayah-dayah teungku, sabe na ureueng beuet pré, total pré lam kubu. Keudroe nyoe na jaringan wifi teungku. Mem-mem Facebook dan lam kiamat keudroe. Nyoe hana patéh ngeutes maté nyoe talom bah. Hadis Nabi nyan hana patéh, lam kitab pun ka sebut dah. Nah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe teuk bunoe kelebihan, ternyata kelebihan uroe nyang paleng gét di antaranya nisfu Sya'ban. Alheuh nyan dalam malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Dilheueh nisfu Sya'ban barô Asyura. Uta Asyura, 10 buleuen Muharram. Uroe nyang ke-10 daripada Muharram. Uta peristiwa Asyura, meunyoe tatu simalam beungoh, ha, boh Asyura. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng tobat Nabi Adam 10 Muharram. Alheuh nyan wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai 10 Muharram. Kasyafat dari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Le that peristiwa 10 Muharram. Akhraja Yusuf minas sijin, teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu fihid dunya, geupeugét donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Awai that itreun ujeuen keunoe u bumoe nyoe 10 Muharram. Ya. Le that, khalaqallahu lauh wal qalam, geupeugét lauh, kalam, aras dan sebagainya juga 10 Muharram. Ya, ghufira li Daud dzambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud 10 Muharram. Le that, that gum 10 Muharram nyan. Ha, meunyoe meunan peristiwa lheueh Asyura, lheueh nisfu Sya'ban, malam nyang paleng gét Asyura. Dah lom malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang terakhir, bék panyang that lé, adalah malam Jumat. Pakon gét malam Jumat nyoe? Ternyata geupeugét lam kitab, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat donya uroe Jumat. Singoh peue uroe? Seunin. Seunin, Selasa, Rabu, Hamèh, peuet uroe deuh. Mak ék pasti kiamat uroe Jumat? Pasti. Lam kitab meunan meutuléh. Mak ék kiamat Jumat nyoe nunggu, nyan nyang hana pasti. Tapi kiamat uroe Jumat, teuma hana peugah tanggai teuka. Nyang keujeuet jameun di meunasah lhèe nyoe nunggu, di meunasah lhèe nyoe, nyoe peraturan jameun di meunasah lhèe nyoe peraturan awai that. Mak pakon teupeue nunggu, kiban teupeue lôn gampông nyoe. Nyoe, ilôn nunggu simpang lhèe cit deh Tualang Cut, tapi lôn inoe keuluwarga lôn, empat keuluwarga lôn, Pak, Bang Mae. Ureueng Lampuih Awe, seperti Abu Ibrahim almarhum, ureueng nyoe, nyoe keuluwarga lé lôn, empat-empat nyoe ente. Ya, maka lôn ureueng inoe, nyoe peraturan nyang na lam gampông nyoe jameun, uroe malam Jumat han jijak u laôt. Nyoe jameun, lawét nyoe, lé, seulama keuchik nyoe lé na beurubah ka. Malam Jumat han jijak u laôt. Meunyoe nyang toe ngon glé han jijak u glé. Uroe Jumat han geubijak u glé. Uroe Jumat nunggu meunyoe han troh tawoe hareuem musafir han jijak beuna geutanyoe. Ha, han jijak u blang, han jijak meu-u teuh uroe Jumat jameun. Nyang geupeugah, pakon ngat geujak ureueng u meuseujid? Ngat geujak ureueng u meuseujid. Pakon ku? Siteukeudi kiamat donya tanyoe na i meuseujid. Ka gét tanyoe. Husnul khatimah. Maka malam Jumat jameun peuraturan meunasah lhèe. Malam Jumat beuet Yasin. Malam Jumat dalail khairat. Malam Jumat samadiyah. Malam Jumat majlis taklim. Malam Jumat khauri keuaneuk yatim. Asai malam-malam Jumat. Peugét malam Jumat. Ya. Pakon? Karena uroe Jumat kiamat leupah. Mah hana geupeugét tanggai, pakon hana geupeugét tanggai, supaya udeb tanyoe leubeh beuhati-hati. Meunyoe kon Jumat ukeue nyoe kiamat, kadang Jumat ukeue. Meunyoe kon Jumat ukeue, Jumat ukeue lom. Meunyoe kon 2022, kadang 2023 atau 2024. Mah pakon hana buet tanggai teungku, saban ngon teulahé tanyoe. Aci neueu tajak bak saboh rumoh ituléh nan tanggal lahé tanggai 20 buleuen 8 2000 meusi. Na ipeugét tanggal mati? Na? Tanggal mati na ituléh? Hana, pat ituléh tanggal mati, bak jrat. Pakon ituléh bak jrat, ka mati. Man pakon watèe lahé hana ipeugét tanggai mati, hana meujan maté. Hana mupeue tanggai. Man pakon hana peugét tanggai Tuhan, supaya tanyoe hati-hati ngon maté. Meunyoe kon malam nyoe, kadang singoh beungoh, meunyoe kon singoh beungoh, kadang cot uroe, meunyoe kon cot uroe, kadang seupôt singoh, meunyoe kon seupôt singoh malam singoh lom. Jadi, hati-hati tanyoe. Saban lagèe rumoh tanyoe, tapeugét rumoh. Tanyoe tapeugét rumoh na pintoe ngon jeundela. Nah, teuh malam na tagunci pintoe ngon jeundela. Keupeue gunci pintoe ngon jeundela teuh malam? Bèk itamong pancuri. Pakon tiep-tiep malam tagunci pintoe, tagunci jeundela? Karena pancuri hana ipeugah tanggai itamong. Cit pancuri peugah tanggai itamong, insya Allah, nyang na mupanyang tanggai 18 lôn tamong rumoh droeneuh. Malam tanggai 17 mantong dah pintoe tu. Malam 18 tanggai tagunci, leupah nyan tabuka lom. Ya kan? Ya, karena hana tatujan itamong pancuri, maka tiep-tiep malam gunci, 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 gunci. Paih malam tuwoe, nyang keu malam nyan itamong. Itu nyang meunan cit beuhati-hati, hati-hati. Na paih watèe tuwoe, paih watèe nyang kiamat, paki. Nyang keujeuet udeb nyoe beuhati-hati. Maka malam nyang paleng gét di antaranya malam Jumat. Nyang keujeuet peugah lam kitab tasawuf, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keu ai. Gunong-gunong, laôt-laôt, yoi. Pakon yoi? Yoi keu singoh kiamat. Ya, asoe donya nyoe yoi keu kiamat. Maka malam Jumat yoi asoe donya nyoe. Keucuali nyang keu tanyoe nyang na galak teuh keu malam Jumat. Tanyoe bak gob peue malam singoh? Malam Jumat. Yes! Nyan meunyoe taplah ulèe, teuta-eu teulah ulèe ureueng kheun yeh nyan, nungku nyang salah-salah kon utak di dalam, di luwa kolor hing di dalam. Nah, tanyoe laén ngon pikeran. Meunyoe meunan ku nyoe urutan uroe-uroe gét ka. Tapuwoe lam bak thot. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gét dalam donya nyoe uroe lahé Nabi. Lahé Nabi nungku lagèe Lailatul Qadar. Lagèe Lailatul Qadar, keadaan Keuadaan alam jih saban ngon Lailatul Qadar. Teuma keuleubehan jih lahé Nabi sagai. Lailatul Qadar nyoe meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Tapi lahé Nabi keu Lailatul Qadar nyoe. Watèe malam lahé Nabi Teungku seungab, seungue, meusaboh binatang hana meusu. Lailatul Qadar ka meunan kan? Watèe malam Lailatul Qadar geupeugah lam kitab nyan, seungue, seungab, teunang, angén hana leupie that, su'um hana su'um that. Ya, meunan. Watèe lahé Nabi nyan, binatang meusaboh hana meusu. Watèe lahé aneuk geutanyoe Teungku asèe meudroh yup moh. Teutap peulét asèe nyan iplueng keudeh, pakat asèe laén lhèe boh teuk isa lom keunoe. Watèe lahé Nabi Teungku Iblih meusaboh hana trok keunan. Troh malaikat neubuka sayeuep malaikat mandum. Budia-budia dari treun mandum jak preh lahé Nabi. Iblih meusaboh hana trok. Han jeuet jak Iblih keunan. Maka Iblih bertanya-tanya, "Peue ta lé malam nyoe, peue ta lé?" Hana jiteupeue Teungku keuadaan watèe lahé Nabi. Iblih nyang na i langèt ka han jeuet treun lé. Nyan ban. Keujeuet lahé Nabi Teungku hana mo Teungku, hana mo. Ubena Nabi watèe lahé hana geumo. Man tanyoe pakon tamoe Teungku, troh Iblih. Watèe troh Iblih bak pusat iputa, iputa bak pusat. Nyang keujeuet mo aneuk miet, maka aneuk miet mo mandum. Uwa, uwa, uwa. Mandum aneuk miet meunan mo. Awak Aceh, uwa. Awak Cina, uwa. Awak Inggris, uwa. Awak Arab, uwa. Padahai bahasa ti laén, bak mo saban. Kadang meudeh watèe laén bahasa keu laén teurimong. Awak Aceh, uwa, uwa. Awak Jawa watèe lahé, piye riko, congono, congono. Watèe lahé awak Arab, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Watèe lahé awak Inggris, "I love you, I love you." Tapi kan mo mandum saban, uwa, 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 uwa. Itanyoe kan aneuk miet mantong mo Teungku cit awai ma mo. Di ma Teungku tin, aduh, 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 sakét that. Nyang meunyoe na ureueng jak, jak teunyong teungoh-ngoh lom. Nyang geuteu'oh, "Han lé, han lé, han lé, sakét that." Nyang meusti sakét, han lé. Watèe lheueh lahé, tatanyong kiban lom, geuteu'oh lom, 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 lom. Man geuteu'oh lé ureueng, na ureueng kheun meunan, maka dan i meunata lé na. Ne, tatanyong dum boh ka aneuk miet lhèe, Teungku inong ban lhèe, hawa ku agam saboh teuk, ka hawa lom. Watèe sakét peugah han ék lé. Ladôm na limong ka, limong ku agam ban limong, hawa ku inong saboh teuk, limong je ku jra nyang ban limong nyang guna nyang kon rab pintoe mandum teubiet na nyang grok rab jeundela dua droe. Hek operasi kon rab jeundela grok. Pintoe droe ka lom. Aduh, aduh, aduh. Teubiet su teukrek, "Mak, oh, mak, oh." Nyang teuingat keu mak lé phon. Padahai lakoe na sampéng, cukai lakoe bèk mak keu lôn, lakoe eu, lakoe eu. Ai, ko. Ai. Padahai sakét jiwak lakoe. Nyang keujeuet di Malaysia, di Malaysia, na teumpat lé Malaysia. Apa na teumpat? Ka lewat mantak tari keunan. Di Malaysia Teungku rumoh sakét bersalin, ya, rumoh sakét melahirkan, putai tuléh nan teupeu, rumah sakit korban ulah lelaki tuléh. Cit gara-gara kamoe agam, ipeugah, "Ikei nak kuteuk rumoh sakét, sakét até ku." Alah ku takot lheueh tateuk nyang hana deungon woe. Nah, ideh brat Malaysia Teungku. Ka? Rupanya tanyoe sira sakét nyang takheun, "Ma, oh, ma, oh." Meunyoe tanyoe na iman, iteubiet su, "Allah, Allah." Ya, teuingat keu mak, teuingat keu Allah. Payah tanyoe teuka sakét teuingat keu Tuhan. Hikmah geupeusakét lé Allah bak umat Muhammad, ngat brat teuingat keu, ya, maka bak ureueng meulasah lé hana geubri seunang mandum Tuhan geupeusakét lé. Na nyang teungoh-teungoh geupeuseunan, sab lé geupeugasien lé Allah. Nyang gasien, wab lé geupeukaya. Keupeue ngat teuingat keu Allah. Tanyoe meunyoe udeb tanyoe seunang, sabe-sabe le péng, sabe-sabe nyan kureueng han teuingat keu Allah. Aci neueu contoh meunoe. Neubeudôh neubloe moto Pajero Sport saboh nyang ata lawét nyoe keunan nyang meuhai. Bèk tapeugah Alphard ilèe. Pajero Sport ilèe 600 juta saboh. Droeneuh ka na mi? Neupeubloe rumoh-rumoh jih neubloe. Ban tabloe moto nyan taék di Abu Syik, di dalam Mayo, di dalam Punoh, moto keumeung jak Banda Aceh. Blak ipudeb, ban ipudeb Teungku sab tabeurangkat. Pudeb AC Teungku lupi, ya bèe wangi luar biasa. Ipudeb di musik lam moto. Tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Nyang teungoh nyan, teungoh su musik nyan na ureueng meurateb lam moto. Boh meusabah meulihat bak kaca pion uku supir ijak, itulak keudeh supir, keudeh jak ipeugah. Tung, tung, tung. Nyan na ureueng meurateb, gulée ma api-api, pane meurateb. Pajan meurateb, tereuet lam lhok. Geurubum ban sabah moto, la ilaha illallah. Seuôt Abu Syik likot bèk tajam that. Bunoe 130 hana peugah bèk tajam. Nyan, rupanya teuka meugeurubum ka teuingat keu Allah. Donya nyoe meunan peugah Tuhan. Nyoe neupeugah nyoe teunang, bèk na banjir, bèk na geumpa. Nyan, hana peue pih. Keudè idong ju kafé-kafé le laju, teungku, lalang blang ka idong kafé uroe nyoe. Padahai blang blang ureueng Islam. Iteumeung dong kafé. Ka ipasang lampu ngon jai, na wifi, ureueng teutrok na bak keudè nyan, maséng-maséng lalée bak meja droe jih, bak sagoe jih mandum HP saboh-saboh, sapoe nyang laptop lalée ngon laptop, lalée ngon chip macam, lalée keudroe. Nyan na ureueng meurateb, pajan meurateb, geuhayôn donya Tuhan. Hiet geumpa, baru, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, geumpa, geumpa." Nyan cok joh HP tuléh, "Geumpa." Nyan tuléh ateueh nyan status geumpa nyan, thon na komen. Ka 2 jeuem tuléh, "Pat geumpa?" Baru balah, "Na Saleh, Sigli." "Pusat jih pat?" "Pusat jih Grong-Grong." Pusat Grong-Grong, pruet keunoe that raya geumpa. Nyan baru meurateb, meunyoe teuga lom geumpa, ramé lom ureueng meurateb. Watèe tsunami Banda Aceh, geumpa lé, padum watèe, 8,7 atau 7,8. Watèe geumpa, geumpa ukuran reubah bak mé geumpa. Nyan geutak jai ureueng meurateb. Cina ipeunayong, sira iplueng meurateb. Cina kon Islam meurateb, sira iplueng lai, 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 lai. Peue lai ma, peue lai. Ya. Meunyoe meunan, meunan geupeugah Tuhan. Rupanya teungku geupeusakét ngat teuingat keu Allah. Maka na ureueng watèe keuneuk meulahirkan, "Allah, Allah, Allah," geumawang. Nyan na mak geuh, mak tuan lom, geugutu abau lé, "Aneuk, bèk kamoe lé, aneuk, lalu meurateb, aneuk, kakeu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, bèk kamoe lé, aneuk, lakoe keu ka limong goe, kau telepon aneuk cok, HP," nyang teuka geumawang. Ka dua droe ureueng bang. Na mak bidan ni nanggu, mak bidan pi geutu'oh keu, "Bèk kamoe mandum, ya, kamoe aja ku keureuja." Iya, apa aku mau lo. Ya, be gura na te, ya, te, pi mo, imo te ji, ka imu droe te. Lahé namiet malam ku rupanya mugreb trok, trok burong, burong, burong imam. Imurok, iburong pih lheueh seumayang mugreb, iseutèl laju teungku sampai poh 2 malam matai mawang un, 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 un. Ideh burong laén, "Mang, peue kamoe itu, oi, burong nyoe kiban, damoe agen chip ka lahé lom." Keujeuet teuh lahé tanyoe mandum geubuang. Lahé Nabi nyan na. Teuh lahé Nabi Muhammad seungab, teunang, seungut, teuh lahé Nabi. Blak lahé Nabi. Teuh lahé Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Ya wiladatan muligan, ka lheueh khatan nyoe masana. Teuh lahé Nabi hana meulabu ngon darah. Itu nyang na nyang gadôh lam darah. Teuk mak bidan lahé ka lahé, namiet na meuho darah jai that. Teuk bak ayah, teupeu ié keunoe beu, namiet ka lahé na empat. Udah ya, peu ié saboh tima uma, bèk saboh tima nyoe jai that darah, ka teubiet darah batèe, siat teuk darah kayèe lom. Ija ka limong ôn ka habéh. Mang kiban cit sanio peuet. Tiram-tiram ngon sanio, bèk kaca kuam teuma namiet. Lahé Nabi aneuk. Nyang keujeuet Nabi dia mandum geupeumulia Tuhan. Peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Ia babah, i babah Nabi geupeumulia. I babah mulia. Watèe neubeurangkat hijrah Nabi tanyoe ngon Abu Bakar neulôb lam saboh guha. Watèe neulôb lam guha nyan, teungku, rupanya teududoe Nabi neukheun bak Abu Bakar, "Abu Bakar, na lôn ya Rasulullah." That geumeuteungoh that lôn nyoe, kareuna ka beuklam hana taéh. Ha, ka teungoh ikop Nabi malam, hana geuéh Nabi teungku, ka geuplueng rak jeuneula, meunyoe basa tanyoe, teubiet ju rak jeuneula ngon Abu Bakar lôb lam guha. Teududoe ka hék teuteut-teuteut, awaknyan teududoe ka abéh iwoe musoh-musoh, neukheun bak Abu Bakar, "Nyoe sang keumeuteungoh that Abu Bakar, lôn éh that." "Jeuet ya Rasulullah, keunoe bak leumong lôn éh." Éh that bak leumong Abu Bakar. Panyöt teudeungoe éh Nabi bak leumong Abu Bakar teungku. Ibeudôh uleue meuicoh di Nabi, icoh di Abu Bakar. Ibeudôh uleue pham icoh Abu Bakar. Geupeutheun lé Abu Bakar, ku kareuna Nabi na lam leumong geupeutheun bèk meugok-gok, takot jaga Nabi. Bak peutheun nyan Teungku bisa uleue iék aju-aju. Iék meukeumong di Abu Bakar. Ka keumong Abu Bakar bak peutheun sakét nyan, ék Teungku bak peutheun ie mata hai. Rupanya teududoe Teungku bak peutheun nyan rhot ie mata Teungku meukeunong teuh bak muka Nabi keudeh. Tijoh bak muka Nabi, preuek teukeujot Nabi. Teukeujot Nabi neukalon ateueh Abu Bakar. Geutanyoe nyang pakon Abu Bakar? Icoh lé uleue, ya Rasulullah. Meupeujak na teupeugah lôn, sayang that lôn kalon droeneuh, ya Rasulullah. Oh, neubeudôh Nabi neuludah yabah. Puh, geuludah yabah. Geucok sampôh bak Abu Bakar. Abu Bakar nyang ka keumong geusampôh ie babah Nabi, lagèe that lom. Lagèe that puléh ku, lagèe hana meuri sapeue pih. Aneuk ie babah Nabi. Geusampôh bak ureueng keumong lagèe that, ie babah nyoe tasampôh bak ureueng lagèe that, keumong. Beda-beda tipih. Nabi tanyong. Peue lom keulebihan Nabi tanyong. Hai silop ka lheueh tapeugah bunoe ie babah. Darah Nabi geupeumulia Tuhan. Trok bak darah peumulia. Bak saboh watèe Nabi Teungku neubeukam. Beukam, watèe beukam nyan peuteubiet darah lam tuboh. Pasoe lam kaca. Jadi pasoe lam kaca neuhôi ureueng sidroe sahabat. Keunoe jak ilèe, "Ada apa ya Rasulullah?" "Ah, kacok darah nyoe sigoe kasom bèk na ureueng kalon beuh. Bu bèk na meusidroe pih ureueng kalon." "Gèt ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeupuplueng lé ureueng nyan. Teuma di Arab ku kon beda ngon bak tanyoe. Di tanyoe na bak pisang, na bak nyoe, na bak jih, na bak mulieng jih, teuh asom likot nyan. Di Arab kon peungeuh na gelang blang ju peungeuh. Paléng-paléng bukét batèe sagai. Tingat di ureueng nyan nyoe ho tasom, nyoe pat tasom. Teuh geuneuk som likot bukét, geutakot na ibeulade bukét jih na ureueng lu. Geubaplueng-baplueng teuh darah nyan, nyan ho kusom, ho kusom. Teungoh geubaplueng-baplueng, tinggai geuh. Nabi pernah neukheun, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureueng nyan. Meunyoe meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka," kheun Nabi. Tinggai geuh lé ureueng nyan. Nyoe darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Kiban cara meujampu ngon darah lôn? Ai nak meujampu, payah tajép, tinggai geuh. Keumudian geucok darah Nabi meugeujép teuk. Lheueh geujép geucok plôk-plôk geuboh ju. Meunyoe bèk taboh ilèe kalau habéh ie. Geujak bak Nabi lom. Geutanyong Nabi ka lheueh neusom, "Ka ya Rasulullah." "Aman, aman ya Rasulullah." Na ureueng kalon, meusidroe tan soe kalon. "Mampat neusom?" "Lam pruet lôn." "Meukiban neupeugah?" "Lôn jép." "Meukeupeu tajép?" "Hana peugah droeneuh ya Rasulullah. Meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka. Maka lôn jép ka meujampu darah droe ngon darah lôn. Meukiban lé lôn ya Rasulullah?" Lagèe nyan ju. Hai kiban lagèe nyan, mulai detik nyoe, saat nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Ya, ni kelebihan darah Nabi. Ka, peue lom? Trok bak iék ngon ék Nabi geupeumulia, ya Tuhan. Nang tham nyoe ka troh keunan tacerita, sang hana payah peugah peue laén. Hai ka trok bak iék ngon ék, peue payah peugah lom. Mak ék na iék ngon ék Nabi geupeumulia, tiep uroe takheun bak dayah cit hana pré kamoe kheun dayah. Lheueh seumayang Maghrib ka lam ya talem ka tuta nyan kan. Ini ujong keunoe, neutôi ék beukeusantan, meunan taulan tapeurcaya, neutoh iék ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Watèe geutoh iék Nabi Teungku, iuet lé bumoe. Watèe geutoh ék Nabi, iuet lé bumoe. Pakon iuet lé bumoe? Meunoe. Di Arab nyan kan jameun ka lheueh hana lagèe WC geutanyoe, Teungku na WC, tanyoe na kloset, ban tatoh keudeh kalang hinoe, tatoh keudeh ija ék, keudeh keurôi ék, oh, keudeh transfer ju keurôi. Cuman meunyoe bahasa Nabi jameun yôh gohlom na WC lagèe nyan, kum sitoh ék pat geutoh teuma, keu payah toh likot-likot batèe meunyoe bahasa tanyoe. Karena teuhah meunan keu payah jak likot batèe meunyoe sab lheueh geutoh ék Nabi Teungku. Ibeudôh ureueng laén ka roh ijak keunan keu kayue ék Nabi, roh itanyong bak ngon teupoh ék lé nyoe. Itu lé ngon sang ék Nabi nyoe. Ban ikheun meunan nyoe sang ék Nabi, sang-sang jeuet keu hina Nabi. Maka ék Nabi Teungku watèe geutoh iuet lé bumoe. Siap geutoh ék Nabi, teugom lé bumoe, hap iuet. Nyan ban ék Nabi geupeumulia lé Allah. Maka beda that ngon ék tanyoe. Itanyoe ukuran lheueh tatoh maté naleueng han gadôh ék. Paléng-paléng berubah warna sagai, dari warna kekuning-kuningan sampai warna kepisang salean. itam ni sagai. Nyang gura ék tayue lheueh tatoh teungku tapeutaba keu manok, manok hai pajoh. Takheun bak manok pajoh, soi manok lakée meu'ah bang. Na manok saboh ka roh cok-cok dua goe teungku ka teulanjur, ka meuramat. Baroekon manok tekong. Rupanya di pajoh ék han jikong lé. Itanyong lé ngon, pakon lé ho mikée lé ku pajoh ék bang nyan meulaén. Tekong kong lagée meusu lam rukong, scatter, scatter, scatter. Oh, ék awak meukat cit pajoh. Ya kan? Itanyoe uroe nyoe watée tapeugah keucieb nyan teuntang keumayang-mayang. Ha. Lôn tanyong bak droeneuh, pajoh bui hareuem peue han? Hareuem. Meusti bék tapajoh bui nyan tapeubloe? Hareuem. Meunyoe meunan ata hareuem ku meusti tapeugah meunoe. Ureuëng pajoh korupsi hareuem peue han? Hareuem. Meusti bék geupajoh geuteken-teken dipajoh igob? Hareuem. Meunyoe meunan hareuem pajoh korupsi ngon hareuem pajoh bui na saban? Saban hareuem. Inoe meu'en chip nyan judi, judi nyan hareuem peue han? Hareuem. Bukai inoe bék tameu'en, tameukat? Hareuem. Meunyoe meunan meu'en chip ngon awak pajoh bui ngon peubloe bui na saban? Saban. Nyang keu nyang buet. Nyang keu nyang buet. Meunyoe meunan uroe nyoe meusti na ureuëng meu'en chip, hana peue peugah meu'en chip lé. Oh, ma deungon pajoh sibui bang. Mana keudè-keudè na meukat chip, neugusok aju. Le lagoe bui lawai nyoe. Meunan saban nyan. Apa? Neu beuh. Manok haleue kan? Manok ka haleue. Meusti taneuk pajoh manok nyan. Ék jeuet pajoh udeb-udeb. Ha. Kiban cara untuk pajoh manok nyan payah sie lé kan? Ha. Sie lagée geupeurunoe lam kitab. Cok sikin beuputôh maréh, ya. Lheueh sie beuputôh maréh, itanyoe tagun, lheueh tagun pajoh haleue. Manok haleue cara jih sie beuputôh maréh, tagun baru pajoh haleue ka. Sidroe pancuri icue manok. Lheueh icue manok teungku, icok manok nyan isie. Ipajoh. Manok nyan hareuem beukon? Ka lheueh isie daku-daku putôh maréh itagun ipajoh. Haleue apa hareuem? Hareuem. Meunyoe meunan bak pancuri, hana payah sie lé manok, pajoh udeb-udeb saban ukoh. Ho pancuri-pancuri ka. Payah tapeugah pengumuman. Manok nyang neucue dak neusie that neupajoh teutap hareuem. Meunyoe meunan hana payah sie lé. Meunyoe hawa keuneuk pajoh, udeb-udeb jipajoh lagée meuruwa. Saban jih ukoh. Ya. Meunyoe meunan ata hareuem saban jih. Sedikit emas lagée lam kitab, sedikit emas dan banyaknya emas bak sôk bak kamoe agam, hareuem. Meunyoe meunan ureuëng agam neuku ilong hana BO sagai, keuincin sagai. Hareuem cit saban jih. Ya, meunan. Meunyoe meunan ata hareuem saban ju dosa mandum hareuem ju. Ya, walaupun teuk na leubeh kureueng inan. Ya, meunan. Meunyoe meunan pajoh bui teungku, meukat bui, meu'en chip, ata hareuem ya, saban huköm. Maka hadirin yang berbahagia, kai deh. Tapuwoe teuba that cit neukalon Nabi bunoe. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe trok bak iék ngon ék geupeumulia lé Allah. Ya. Alèh nyan peue lom geupeumulia bak Nabi tanyoe. Trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Nyoe bèk tapeugah laén, nan-nan mulia. Jadi Nabi Muhammad teungku sigohlom lahé ka viral nan meunyoe basa tanyoe. Lam kitab Zabur ka geuseubut nan Nabi, lam kitab Taurat ka na nan Muhammad, lam kitab Injil pih ka na nan Nabi Muhammad. Ubena lat batat kayèe batèe lam donya nyoe cit ka ipreh-preh Nabi Muhammad. Pajan geupeulahé lé Allah Nabi Muhammad. Walaupun awai geupeugöt donya-donya lé Allah dudoe peugöt Muhammad, tapi geupeugöt donya nyoe lé Allah dan asoe donya gara-gara geuneuk peugöt Nabi Muhammad. Ya. Awai geupeugöt Nur Muhammad lé Allah. Jadi nan Nabi Muhammad nyoe mulia. Dubna mulia nan Nabi Muhammad. Ha, meusi teukeudi neukhanduri rumoh. Boh khauri udeb, boh khauri maté teungku. Nyan neuundang sidroe ureuëng trok pajoh khauri nyan beuna nan Muhammad lam kawan. Nak beureukat khauri. Nan deungoe? Beuna nyang nan Muhammad. Tapi bèk Muhammad meusambông ujong. Nan phon Muhammad meusambông ujong? Muhammad Ramli. Bèk pakai Ramli. Muhammad Yunus, bèk pakai Yunus, beu Muhammad ju mantong. Ya, beuna. Itanyoe teuka ramé-ramé aneuk miet rumoh, neuku neuboh nan saboh aneuk nan Muhammad. Ya, beuna nan Muhammad saboh lam kawan. Oh, ramé that lam gampông meunasah lé Muhammad, bah beuramé keudéh. Boh ju nan Muhammad, meusti na aneuk miet ka meutujoh lapan. Boh nan saboh Muhammad, nyang agam, bèk nyang inong, nyang inong gura that, teuka rayeuk teungoh, tanyong gob, pane neuwoe Kak Ahmad. Ya, boh nan Muhammad. Artinya, watèe taboh nan Muhammad, han jeuet ejek-ejek. Nyan nyang seuring bak tanyoe, sabab tanyoe sifeuet tanyoe lagèe nyan ku. Ha, bak ka taboh nan Muhammad, nyang bak aneuk tanyoe cit ka ejek-ejek lé aneuk tanyoe Muhammad, bheng tu beutôi tu jeuet kaméng. Han jeuet kheun nyan desya. Nyang peurunoe bak aneuk peugah bèk ejek-ejek, ya. Nyan nan Nabi Muhammad, salah-salah keu murtad, keu meunyoe nyang meuceukat nyang keu Muhammad Nabi murtad keu kaya ejek-ejek nan Nabi, ya. Ha, peugah bak Nabi. Sabab pakon lôn peugah meunan, sifeuet geutanyoe ureueng Aceh nyoe, ata gob han taejek, ata droe taejek. Meunyoe ata gob hana taejek, lagu dia lagu gob hana taejek, iteubiet lagu Ayu Ting Ting. Ke mana, ke mana, ke mana, ke mana. Bahasa gob, bahasa Aceh ke ho. Na tom takheun ngon bahasa droe teuh, ho, ho, ho. Hana kan? Han taejek ni teumpat lagu gob. Meunyoe Jawa dakwah lagèe nyoe meusti duek ateueh kursi, ka jameun ka igoe-igoe ateueh kursi duek nyoe, tapi meunyoe Aceh taduek ateueh kursi nyan kana meunyoe na ipeuék bak HP teungoh ikomen lé ureueng. Ka peutuha-tuha droe. Aneh teungku nyang cit ka lapée ni tu macam ya je. Igoe laén ka iéh ri dakwah, tanyoe taduek mantong hanjeuet. Ka aneh ureueng. Lagu meusti takheun lagu droe tu dia je. Anu maté jadi keu lagu Aceh tu. Ka bunoe ka hawa aku. Tu hana lagak apa ni, lagak tu mulai phon mulut dan mubuet sampai noh hak nak piok-piok. Ka, cina buet lagu Aceh. Nyoe lagu nyoe lé soe karang jameun tapi viral tu. Nyoe lagu nyoe jameun teugeukheun lam prang teungku, ibeudôh seumangat prang. Meusti ureueng inong lagak su geukheun rumoh gayôn aneuk teungku, aneuk teungeut mama, ayah-ayah pantan. Cit gèt lagu nyoe, tapi cit meunoe ku até takheun ejek lé ureueng cit deungoe beu lagu nyoe, gèt lagu nyoe. Meusti takheun ni sampai teungku imum, deungoe teungku imum. Hai lam dayah tadi kheun takheun lagu nyoe, tak tanyong inoe lheueh lôn kheun nyan, tak tanyong bak abi gèt lagu nyan gèt geuseuôt. Cit apa? Lagu. Ha, kan lagu sikureueng buleuen lagu nyan tak viral, sikureueng buleuen. Di gampông lôn 6 buleuen kejadian, hana peugah hana viral. Kan? Cit deungoe lagu jameun, lagu jameun. Lé soe karang. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Nah, ini karena ureueng tuot, kami. Meujampu mirah. Putéh kuneng meujampu mirah, gajah, meukeun gajah ma geupeulara. Ini kepala aku. Putéh kuneng, kaméng-kaméng toh, toh, modelnya. Cit keumangat ejek, lagu droe watèe. Maka tanyoe keu nyan teungku droe watèe taejek, agama droe watèe taejek, dakwah droe watèe taejek, nyang keuban sifeuet ureueng Aceh ureueng. Ata gob hana taejek. Na ureueng lôn kalon bak Facebook nyoe watèe peuék dakwah lôn, ituléh nan teungku nyan gadôh peugah dakwah. Kan peugah nyang nyoe-nyoe, teuh peugah bak jih bihan jih. Meusti tatanyong bak jih nyang nyoe-nyoe peue ta cit ka peugah ikah. Jih pita jih. Ipeugah teungku nyan gadôh peugah lawak. I kamoe bak dakwah na lawak. Keupeue ka protes kamoe? Nyang peugah lawak hana dakwah, pakon ka protes? Trok bak ayat ipeugah nyan teungku nyan ka meunyoe Jakarta lagèe sule. Lôn ipeugah lagèe sule dakwah. Ipeugah dakwah lôn hana makna. Nyoe dub nan ka kupeugah hana makna, kawoe ka tanyong bak ma keuh. Kadang ma kah leubeh hebat. Kepala aku. Dia peugah keu dakwah, peugah keu TikTok, keu lucu. Na sinong saboh, aneuk inong saboh, kena meukat-meukat petu bui. Lagak sinong nyan nunggu. Nyan sabe ejek-ejek lôn kala. Cari sinong nyan, lhèe pat gampông, lhèe Sigli nyoe. Lhèe Sigli. Pokok jih meukat petu sinong nyan. Lagak ureueng nunggu ejek-ejek lôn. Nyoe meunyoe kudupak, u rumoh kujak bak ayah kuat lakèe. Kan kuat lakèe jih, kulakèe poh ayah. Ngon daripada jih, na kupu, kui kaya laén na tu. Meunoe-meunoe, bèk pike na soe tueng ku, ramé ureueng tu. Meuting kucèt, meuthap ibadah. Tang droeneuh khèk that kamoe teungku hana yum. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka. Hanjeuet jeh. Peue ta keulebihan Nabi tanyoe, ci neu nan mantong mulia. Nabi nyang peurtama neupeugah lé Allah peue Nabi, na teuingat nyoe? Nabi Adam. Ci neu ulôn peugah keu ceurita Nabi Adam nyoe keulebihan Nabi Muhammad, habéh nyoe dakwah. Meunan geupeugét Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga. Nyoe singkat lôn peugah. Dua geuh lam syeuruga nyan. Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, Hawa, peue nyang Hawa pajoh laju. Nyoe kota nyang asoe syeuruga nyoe, nikmat syeuruga, nikmati laju. Tapi wala taqraba hadhihi syajarah. Nyoe bék kaputoe droe keu bak-bak kayée nyoe. Meunyoe kapajoh nyoe, wa takuna minadh dhalimin, gata ureuëng zalim. Nyoe bok kayée nyoe sagai bék pajoh, laén pajoh." Gét, ya Allah. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, meunyoe basa geutanyoe. Rupanya treb bak treb, ilôp Iblih saboh lam syeuruga. Watée nyan Iblih mantong udeb paspor, jeuet tamong syeuruga. Minyak rayu teuh Nabi Adam. Irayu Nabi Adam, irayu hana geupajoh. Dudoe irayu Siti Hawa, yue pajoh. Ipeugah nyan, Allah keuneuk peuteubiet gata lam syeuruga. Tapi meunyoe tatem pajoh boh kayée nyoe, gata han geupeuteubiet. Nyoe boh kayée nyoe boh khuldi. Khuldi nyan kekal, gata geupeukekal. Tapi meunyoe han tapajoh geupeuteubiet. Ui, balek fakta lé Iblih. Rupanya teududoe pajoh Siti Hawa, teupajoh Siti Hawa, pajoh Nabi Adam. Nyang keujeuet, watée igoda lé Iblih bagaih keunoe ureuëng inong ngon kamoe agam. Dan reuloh kamoe agam neuku kon buet Iblih, buet ureuëng inong. Ureuëng inong ipeureuloh lé Iblih. Han patéh raya droeneuh tapeugah. Aci neukalon contoh nyoe. Nyang meunyoe irayu ureuëng inong cit bagaih that. Ibeudôh Iblih teungku irayu ureuëng inong, ikheun bak ureuëng inong, "Hai ureuëng inong, kakoh ôk beupaneuk." Beudôh ureuëng inong koh ôk teuk beupaneuk lagée kamoe agam. Lagak nggu. Nyang keunoe aneuk dara ôk paneuk lagée agam, meuagam keudeh hi lagak nggu. Ci beudôh tanyoe agam, peupanyang ôk geuh inong, ci meuhi burông tok-tok nggu. Ureuëng agam panyang ôk, panyang ka lagak. Teudaku ôk ka panyang, ci meuhi burông pungo, yue beu teungku that hi pungo nggu. Nyoe kon beungéh kuku teungku nyang panyang ôk. Pih han lagak, tapi ureuëng inong tapaneuk ôk lagak. Ureuëng inong geuék honda kamoe agam, garang. Itanyoe ban taék gamba, honda meuinong bacut hana gét. Ureuëng inong geusok bajée oblong lagée kamoe agam, pakék bajée paneuk sapai ureuëng inong beulagée kamoe agam, lagak. Ureuëng inong pakék iluweue lagée ureuëng agam, keunong iluweue li, lagak. Ureuëng inong sôk sipatu lagée kamoe agam, lagak. Beudôh tanyoe agam teungku ci teh sigoe sôk daster. Jak lam gampông, trok bak leumo iplueng. Ureuëng inong geusôk iluweue agam, geujak bak jalan, hana gabuek gob. Ci beudôh tanyoe sôk rok ngku. Bék tajak ngku lam kama manoe lé tasôk taeu keudroe teupeuntan. Hai tem ngku. Nyang keujeuet mudah bak ureuëng inong. Iblih mudah itamong bak ureuëng inong. Lé itamong bak ureuëng inong, ureuëng inong peureuloh teuh kamoe. Meureuloh teuh mandum bak Nabi Adam ka lagée nyang keujadian. Rupanya nungku dudoe ka pajoh Nabi Adam. Lheueh pajoh nungku meuteusut teuh pakaian syeuruga, meuteulhon teuh bandua teulhon. Nyan keududoe Allah Taala, hikmah nungku geupeugah lé Allah gara-gara pajoh nyan, ka keuh geupeugah teuh donya Tuhan. Geucok Nabi Adam. Nabi Adam ka geusôk pakai geucok ôn kayée syeuruga peugét balot ngon tôm aurat. Geupeutreun Nabi Adam ngon Siti Hawa keunoe donya. Watée geupeutreun geupeupisah lé Allah. Dalam riwayat, Nabi Adam di India, Siti Hawa keudéh u Jeddah geutiek. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit keunoe donya ngku. Di Iblih nyan meunan treun u donya watée kana laôt teungku, meunan geupeugah kana laôt-laôt. Di Iblih ban geupeutreun lé Allah Taala u laôt jih ijak. Phon-phon itreun Iblih dari syeuruga u laôt ijak. Nyan peugah ban deungoe nyoe, bék enteuk ban ka salah peugah. Ilakoe nu ureuëng jak u laôt, ban geuwoe i laôt singoh ka peugah, "Ma ka iwoe Iblih lom." Tanyong ilakoe, "Soe peugah?" "Teungku Wahid malam baroe dakwah geupeugah Iblih u laôt ijak." Berarti droeneuh woe laôt Iblih lah. Beudôh lakoe droeneuh kon keudroe beungéh mita HP, kajak teror lom ka geutak-gilek ku. Maka ci deungoe beugét, Iblih jak u laôt ka jak keumawé ngku. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka keunong kutok Tuhan. Nabi Adam ka pajoh larangan Allah." Jak peugah keusalahan Nabi Adam lé Iblih bak eungkôt. Meupat-pat tadeungoe ceurita nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub. Ibeudôh Iblih jak peugah bak eungkôt, di eungkôt bai deungoe eungkôt, rata eungkôt jak peugah, peugah, peugah ju, ma cepat that informasi teungku bak grup ibagi. Ban saboh laôt jiteupeue lé eungkôt. Rupanya bék panyang lé teungku ceurita nyan, bék sampai troh u darat, maka Allah Taala geucok eungkôt meugeutarék di lidah teungku. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Makhluk laén ka mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Leumo teungku ubé silop tuan lôn lidah. Keubeue cit bèk tanyong, beri lom redo raya lidah. Tapi eungkôt hana lidah, eungkôt hana patéh teungoh beungoh, talewat mugai cit neuhôi. Mugai, hai, kabi eungkôt saboh, nyang na lidah beuh. Beutôi lé mugai, empat eungkôt neucok lidah kèe neusuet, mampu suet lidah droeneuh. Meunyoe meunan pakon geupinah lidah eungkôt, karena eungkôt galak peugah-peugah keu gob. Nyang keujeuet ureueng nyang galak peugah-peugah keusalahan gob, di akhirat geusuet lidah lé Tuhan. Nyang galak peugah keusalahan gob, di akhirat geusuet lidah. Nyang abéh yo teuka nyan, i donya geupeukreueh lidah. Lidah tidak bertulang, tapi lidah nyoe bisa kreueh melebihi na tuleueng. Pajan geupeukreueh lidah? Watèe maté. Nyan nyang cukôp yo teuh. Ya awak kheun-kheun keu gob, nyang galak mupat-mupat gob, nyang kheun-kheun keusalahan gob, peugah keu gob. Nyang keujeuet nyan dakwah-dakwah lôn, ejek-ejek lôn, ejek aju, ejek aju. Asai bèk kudeungoe lôn peugah. Ha, ya, tapi beutingat keu watèe maté teungoh kreueh lidah. Nyan nyang cukôp yo teuh. Allah peugah keu lôn peugah. Gara-gara galak mupat, kheun keusalahan Nabi, kheun keusalahan Nabati, peugah keusalahan gob. Ya, teungku hana paih ini itu, watèe maté geupeukreueh lidah. Udang keu imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Adak meujeuet takheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe nyang akhé daripada udép jiteumeung kheun la ilaha illallah, cit tamong syeuruga. Tapi nyan hanjeuet takheun watèe maté. "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geukheun Teungku Imum, peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Itu mata dah. Oh. Teungku Imum, ok, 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 ka bunoe ka. Jadi maté man, kèe honda-honda gok pakai, oh. Beugöt, eh. Nyang galak-galak mupat. Ma mupat nyan na meucéh ngon haba jih, ngon jaroe mupat jih. Maka jipeujeuet ngon jaroe jeuet mupat ku. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Akan troh saboh uroe, lé Yasin geupeugöt. Akan troh saboh uroe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," geugunci babah, "wa tukallimuna aidihim." Nyoe jaroe nyoe ipeugah haba nyoe. Jaroe ipeugah haba. Rupanya di akhirat jaroe ipeugah haba. I donya pih jeuet ipeugah haba jaroe. Kiban cara ipeugah haba jaroe Teungku, ituléh jaroe, ibaca lé gob. Maka mulai malam nyoe meunyoe droeneuh ureueng meuiman, supaya bèk meukarat di akhirat, woe u rumoh nyang na Instagram, buka Instagram. Nyang na WA, buka WA, nyang na Facebook, buka Facebook, nyang na Twitter, buka, sikalon puta nyang ka lheueh neutuléh. Nyang teupèh peurasaan gob, nyang meuhina gob, ubah, cok sampoe. Bagah-bagah laju. Bèk sampai nyan jeuet keu saksi di akhirat. Istighfar bak Allah, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nyang neutuléh keu gob, kadang na tuléh na, nyang pajoh laju péng desa, ngak raya pruet singoh, nyang keu soe neuniet, keu Pak Geuchik, beudôh sampoe nyang lakèe meu'ah bak Pak Geuchik. Oh, keudroe nyoe kupeugah Teungku, lakèe amphon, lakèe meu'ah bak lôn. Makiban cara Teungku, kulakèe meu'ah bak WA cit tuléh nan lakèe meu'ah lôn keupada Teungku Wahid, kulakèe meu'ah ka lheueh kukheun keu gobnyan, lheueh tuléh nan beudôh jak rumoh lôn deh, jak meureumpok ngon lôn. Man peujeuet kujak bak rumoh droeneuh, ilôn sabab watèe neukheun keu lôn hana kujak rumoh droeneuh, payah neujak droeneuh rumoh lôn. Ya lakèe meu'ah meunyoe kupeumeu'ah, kadang hana kupeumeu'ah pakri ka keuhom ni droeneuh, brat nyan di akhirat. Ya, enteuk kadang meunyoe ka trok rumoh kupeugah syarat, syarat peumeu'ah bayeue 2 juta. Ka keubayeue. Umam brat keu Teungku, ka brat neukheun. Meunyoe hana brat neukheun, hana trok 2 juta kadang. Brat bu kheun keu gob. Nyan, neukalon. Maka hadirin yang berbahagia, ka, nyan Iblih Teungku, Iblih. Alheuh nyan Nabi Allah Adam Teungku geuduek meugeumô teuk, geumo Nabi Adam meunan treun u donya nyoe geusujud Nabi Adam geumo sabe-sabe. Geulakèe amphon bak Allah Taala. Ie mata Nabi Adam itreun ilèe ka lagèe krueng likot. Rupanya watèe ka na binatang, jak jieb lé binatang, ubai jieb lé binatang, kok mangat ie mata Nabi Adam. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, geupike Nabi Adam, ijek Nabi Adam. Meugeulapor tu bak Allah, "Ya Allah, binatang nyan pih ka ijek-ijek lôn." Peue tai kheun? Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, bak lôn leubeh mangat." Leubeh mangat bak lôn daripada bak jih. Ie mata ureueng nyang mo teuingat keu desya. Nyang keujeuet lam donya nyoe na padum-padum boh ie nyang paleng göt. Nyang peurtama ie iteubiet bak jaroe Nabi. Nabi Muhammad pernah ureuëng watée muprang ka abéh grah geupeugah jaroe, Teungku, iteubiet ié bak jaroe Nabi nyan, ié nyang paleng gét lam donya. Nyang keudua, ié nyang paleng gét iteubiet bak gaki Nabi, kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail, bak muglung-muglung iteubiet ié Zam-Zam. Nyan nyang keudua nyang paleng gét. Nyang paleng gét lom nyang keulhée na gampông Meunasah Lhée. Tapi payah bak iteubiet. Peue ié, Teungku? Ié mata nyang na bak mata umat Muhammad nyang iteubiet teuingat keu desya. Lôn tanyong bak droeneuh, meusti teukeudi tutong rumoh ngon peue tapeuleueh apui? Ngon ié, bék peue minyeuk, Teungku, hana teumu teubiet. Meunyoe meunan leueh apui ngon ié, rupanya akhirat na apui, apui nuraka. Leueh apui nuraka di akhirat juga ngon ié. Peue ié? Ié mata ureuëng nyang mo teuingat keu desya. Ié mata umat Muhammad. Ku ék peuleueh apui nuraka nyang keujeuet ulée udeb nyoe peuleueh mo ngon khém. Meuretak tanyoe payah, Teungku, watée nyan. Ci woe rumoh teuk 15 menit, duek ngon peurumoh teuk, peuleueh lampu-lampu, duek ingat keu desya, beurô ié mata payah, Teungku, sabab meuhai yum ié mata nyan. Meunyoe reutak tanyoe teuingat keu desya, cit kon teumo teukhém. Meuteuduk hap, ha, ah, ah, geucukéh peurumoh, mampu neukhém. Tu'oh lakoe kiban teukhém, watée reubah lam blang, watée tameucawék dua, reubah ngon tangieng, ata-ata keunan. Meukhém dok peurumoh. Geutanyoe lakoe mampu takhém gata. Tu'oh peurumoh kiban teukhém, watée reubah tangieng bak ateueng, ilôn watée ateueng, droeneuh ka laék geubeue reubah. Payah ingat keu desya beuteumo payah, Teungku, payah. Makiban cara jih, Teungku, tapeugah-peugah ju ilée, teuingat, nyan tamu tapancéng-pancéng ju ilée, tapeugah-peugah ju. Meusti hai tem teumo, Teungku, tapancéng. Iji meunoe hai. Meusti tamong ié lam punyueng, ngon peue tapeuteubiet? Ubak ngon péng droeneuh. Anco punyueng dah. Ha, ié tacok ié laén dah pasal ngon teubiet ié nyang meunan, ié mata desya ngon teubiet tapancéng ngon ié laén lé awai. Ngon ié mata laén lé tapancéng. Taduek deungon malam tapancéng ju, tapeugah-peugah ju lé. Bui teubiet, bui teubiet ié, hai tem Teungku peugah-peugah ju. Hai Teungku ka teukan malam, hai tem teubiet, pancéng, pancéng. Ingat keu laén lé, nyang paleng-paleng seudeh lé ingat ngon teubiet ié mata. Ingat peureunah gadôh silop awai. Silop 300 ribée kubloe sigoe kusuk, kujak u dayah watée nyan gadôh silop limpak. Hai tem. Ingat lom. Peureunah geupoh lé ayah watée nyan. Geusumpah lam neuheun geutat na dayah droe ku. Ôk salah, sebuah malam hana kujak beuet, lam neuheun geusumpah. Troh até. Hai tem. Ingat laén lom, peureunah ipeungeut lé ngon watée nyan. Imutang péng 1 juta, ipeugah 3 minggu, rupanya 8 thon hana ibayeue mai. Iji gadôh lé mutang, watée imutang nyan leumiek takue bai bayeue, kreueh takue akée, rupanya ka hék bak gulakée hana imutang, hana ibayeue. Hai tem. Neuingat ju nyang paleng seudeh. Meunyoe tanyoe laén inong ka mudah that taingat ju nyang paleng seudeh, tiep malam di inbox, di WA watée nyan. Ituléh, "Sayang, udah tidur apa belum? Udah makan apa belum? Jangan lupa makan, nanti masuk angin." Kok perhatian jih keu lôn. Tiep-tiep malam, "Sayang, lagi ngapain?" Dua kali minggu tiga aku kirim paket keu jih. 17 GB aku kirim. 45 ribée péng kujok keu jih. Tapi apa yang terjadi? Watée hari pernikahan jih, pelaminannya, pelaminan begitu megah, cukup hebat pelamin. Cukup tari, cukup mewah, ilôn kujak bak jih meukawen. Kupike lôn nyang jeuet keu dara barô, ternyata lôn hanya undangan. Ah, karô ié mata. Nyan tinggai tamah ju laén. Apa salahku, ya Allah? Apa salahku? Toh aneuk tu'oh malaikat, kutrom keu agama, keu kam cawek, hai pungo. Tinggai tamah-tamah, ya Allah. Mungken lôn, ya Allah, lôn hana kuseumayang. Ka tinggai, ka tinggai, hana seumayang. Watée nyan kukuliah, ya Allah, bak kampus Uniga. Igleh gampui. Tamong poh 2:30, woe 6:30, ya Allah. Asa, ya Allah, meusigoe dan meuseumayang. Watèe keuneuk seumayang, ya Allah, ipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir. Ikèe pih sayang ku bakso ngon seumayang. Watèe nyan, ya Allah. Kusok seuliweue geutat-geutat that, ya Allah. Han kusok, ku gob sok, roh ya bah ku. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah. Bak gob han kujeuet peugah. Na nyang peureunah, ya Allah, dan kucukôp geutai kutu, ukuran kutu geunteue na teubiet. Seubeunarnya kon hai teubiet, ya Allah, ni tuho teubiet. Oh, Tuhan. Watèe nyan, oh, kurebonding ngon kutu ulèe, ya Allah. Sabab nyoe kutu ulèe laén dahi, hana cocok. Tapi desya lôn, ya Allah, seumayang ku le tinggai, lé nyan hana kujak beuet. Rumoh ku di sampéng dayah, ya Allah. Padahai tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, kuteupeue tiep malam kujak bak dakwah, tapi bak beuet lé pakon kutem jak. Haya lôn, ya Allah, uroe malam lam laôt, lam krông, ya Allah, hantom tho i luweue kolor. Geumita péng, ya Allah, geuhaju lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi teunyata lôn kon bak jalan droeneuh kujak, bak jalan peumeurintah. Oh, Tuhan. Nyan, watèe ka meunan keu karu ie mata desya teuh. Hana deungoe lé, ya? Lagèe lam teupeugah bak lam radio, hana soe deungoe. Ban karu ie mata, brum, ru ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Nyoe keuh pangkai tanyoe dalam nuraka. Teutamong nuraka geucok ie mata nyoe, bram, geupreuek u ateueh, keunong bak muka, leupie bak dada, sat-sat lam gaki. Nya, itheun meusigoe minggu. Uma beutrép itheun teungku, beu le tamong. Nyang keujeuet ulama nyan le geumo ngon khem. Nya, maka payah dah, payah. Imeunasah lé na ureueng inong geumo ngon utak raya, geumo geudenden, geumo geucik-geucik, payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Geudenden, geumo ukap-kap igoe. Lakoe paléh. Taloe takue kayèe geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen laén. Ya, ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Watèe geupreuek lam nuraka, lagèe geupreuek pertama. Apo-apo laén keunan jak. Bukai lé. Meunyoe meunan Nabi Allah Adam ka geumo, dudoe tinggai geuh, oh, man Siti Hawa ho nyan. Dalam riwayat Arab bèe 300 thon geumo Nabi Adam, baru teuingat keu Siti, oh, ma beupeue tadong malam bak that, bah tajak jak seutôt nak Siti Hawa. Nyan keuh baru beudôh Nabi Adam jak. Mampu su teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya keuh Nabi Adam raya? Meukeureuti raya ureueng, keu raya aki, keureuti raya aki, keu raya tapak, keureuti raya tapak, keu raya su. Meunyoe ubeuet su. Nyang keu Nabi Adam, upin dan ipin lewat. Udah Nabi Adam jak. Keue keudeh u barat. U barat keudeh keue. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Padang Tiji. Jak teubi Nabi Adam. Hana meusidroe manusia pih watèe nyan. Uroe cukôp barek teungku bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn, teumpat tan meupayong hana. Uroe tutong meugeudong-geudong, masya Allah. Beudôh meuploh ribèe thon jak, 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 jak sabé Nabi Allah Adam, trok lah u kota Meukah. Teutrok Meukah teungku kalon teuh na bukét saboh, Bukét Manyang teungku. Teuingat Nabi Allah Adam, bah taék teuh bukét nyoe sang mudah takalon ureueng teumiyueb. Beudôh Nabi Adam ék teuh bukét nyan. Watèe neuék teuh bukét Nabi Adam neumeudoa. Nyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah, ngon jodoh lôn lom. That trép kamoe pisah kamoe, ya Allah." Meudeuh teuh Siti Hawa deh. Ya, maka bukét bak neudong Nabi Allah Adam nyan geubôh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue Jabal? Jabal bukét, Rahmah kasih sayang, bukét kasih, ya, nyang keujeuet meunyoe na neujak u haji, teungku iba bak bukét nyan, bak Jabal Rahmah nyan. Ya, meunyoe trok keunan teungku, di ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu. Tugu nyan. Ya, nyan watèe lôn tuan jak uroe jih lôn kalon ituléh pamflet, teungku na pamflet ituléh, meunoe ituléh meunyoe basa tanyoe. Jangan corat-coret, hai bi cicu teungku. Mam taék watèe taeu bak tugu nyan, ka peunoh iceue. Ituléh jangan coret-coret, tapi peunoh iceue lé gob. Saban lagèe bak gampông nyoe ituléh bak reunyeun, "Batas suci, jangan naikkan sendal sepatu," teuta-eu keunan peunoh leuhop. Tuléh bak WC, "Jangan naikkan sendal sepatu," teuta-eu keunan leuhop mandum pu dapreh mai teuh. Di ureueng rupanya meunan ku ka meutuléh-tuléh nan, ureueng jak tuléh nan jodoh nan tuléh ju, ya agam tuléh nan ureueng inong, ureueng inong tuléh nan ureueng agam, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, awak Arab tuléh, tuléh, tuléh mandum. Ilôn tuan ban troh keunan lôn eu, hana pat tuléh lé ku. Man lôn kalon tu ureueng laén, ijak ituléh ju, ya teuh nyan ijeuet tuléh ku, ilôn hana lôn jeuet. Lôn takot paih lôn tuléh nan jodoh, paih rot teujodoh gob, meurot teujodoh gob, keu lôn ka geubuet lôn ngon gob. Pai dam paké. Dam paké peubuet keudeh, inoe dam paké hana meuwoe. Ya, rupanya nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh peudai, geuyue meudo Nabi Adam geumeudoa. Nyang keujeuet ureueng asai ka lheueh tuléh-tuléh, ka duek bak sagoe batèe, gura raya batèe bibé kurusi nyoe, bak sagoe duek na meudoa nyoe. Ha, meudoa. Utam meudoa, nyang keu lakèe jodoh lagèe Nabi Adam. Nyan nyang muda-muda, nyang muda-muda nyan meunoe meudoa, ku nyan ka lôn prediksi. Nyang muda-muda meunoe meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah." Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Nyan teuh gadih. Tak teulayu dah mandum hi ko. Mana tu lawét nyoe nyang ka limong boh aneuk miet peubuléh keuneng raya geuh nyan nyang gadih pat dah tu. Nyang gadih-gadih meunan-meunan, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah." Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang tuha-tuha nyang ka na peurumoh, trok na lakèe cit. Meupeulakèe nunggu, lakèe jodoh. Mangkana nunggu, lakèe tamah. Nyang peurumoh di likot, gaya keu geumeudoa teuk keu bak peurumoh nyoe, amin beuraya kheun. Amin beuraya, doa beu baca. Baik deungoe peurumoh. Jadi ilôn ka na ureueng baca doa, nunggu kheun amin lôn. Ilôn tipeue lôn meunan, mana ureueng? Ureueng laén amin gitu. Ilôn kupreh, hana kuteupeu ngon tu. Kok ya dia? Kadang lé pupu lakèe dia. Keujeuet tameudoa, na doa nyan beuet-beuet, na doa nyang payah jeuet tadeungoe keudroe, na doa beurayeuk teungku payah baca. Meunyoe lam kawan ramé teungku beurayeuk tameudoa, meunyoe meujamaah beurayeuk doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Ureueng likot mudah thot, "Amin." Keucuali tabeudôh teungoh malam, sidroe seumayang tahajud. Ya, meudoa dak ubeut su bèk tadeungoe keudroe ka jeuet. Bèk raya that re, bèk peudeungoe bak ureueng sampoe rumoh. "Rabbana taqabbal du'ana." Ureueng laén, "Uma tahajud." Padahai peudeungoe keudeh. Ya, udah. Jadi, geumeudoa meunoe ku. Peurumoh likot. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng meunasah lhèe, meusén tahan that, tapi bodi anco that. Kutoe lé peurumoh likot, hana kutoe, "Amin." Takira geuteupeue lé peurumoh, ngon aneuk batèe bak ulèe lakoe goh. I peurumoh pih na doa droe, nunggu hana peugah-peugah bak lakoe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Bunoe kheun amin, ni malaikat geu-eu, bunoe amin nyoe ka laén lom ngon. Kuantok ulèe bandua keu teubiet asam tu. Ha, udah. Itanyoe meudoa bak Tuhan mi kan. Ini kan, ayo peurunoe cara doa biwa-biwa tak woe. Bak tabi habéh nyoe tak woe, nyang teukoh hana woe baki. Tanyoe meudoa bak Allah, Allah, "Ud'uni astajib lakum," kheun Allah. Kamoe doa bak lôn, lôn galak ku, lôn arok ku, ka kamoe doa bak lôn. Allah teungku na sifeuet malèe. Peue ta sifeuet malèe bak Allah? Meunyoe tanyoe talakèe bak Allah, seb syarat lagèe geuyue lé Allah, meunyoe hana geutueng lé Allah, Allah malèe geuh. Sabab Allah arok geuh tanyoe teungku beugalak tameulakèe, beuarok tameulakèe, basa tanyoe Pidie, beugalak tameulakèe bak Allah. Walaupun seucara lahé teungku meudoa nyan lakèe bak Allah nyan ata halôh that-that. Sidroe ureueng inong teungoh geumagun teungku han sép Samsunti, lakèe bak Tuhan. Ya Allah, Samsunti han sép. Takayeu nyan tameulakée bak Allah, kan? Samsunti lakée bak Allah. Ideungoe lé nyan, "Ka Samsunti bak Tuhan lakée." Bak soe cit lakée? Padahai nyan ka halôh that, tapi bak Allah lakée, "Ya Allah, oh, aweuh han sép." Peugah ju bak Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, ih, ya Allah, Tuhanku, hana kunyét." Peugah bak Tuhan, Allah galak keunan. Arok Allah, Allah asai peue-peue beuet lakée Allah, Allah kok galak geuh. Teunang até geuh meunyoe basa tanyoe, meunyoe basa tanyoe seunang Allah tatem meulakée. Allah arok geuh keu ureuëng galak meulakée. Tanyoe manusia nyoe hamé takalon ureuëng galak meulakée. Memang si na ngon galak meulakée, arok galak that meulakée. Hamé takalon pi model ngon keunan nyang teuboh, sai ka duek sampéng cukée. Takot bak. Takot bak, takot roh tamat, takot aja, takot, takot. Tekak keu nyoe nama tu. Mulai jameun tah, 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 tiga, kan? Ya, kan? Ha, nyan sifeuet tanyoe. Beda ngon sifeuet Allah. Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Ka lakée bak lôn keu Allah, nyang bék lôn lakée bak kah. Ya, beuna. Tapi beusép syarat tu. Tameudoa bak Allah beusép syarat. Allah geupeurunoe cara nyan. Neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aka?" Musa, na peureulée doa gata bak lôn tu? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." "Fassil batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Usah pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dosa. Nyan syarat geutueng doa. Bék pajoh ata hareuem ku, pruet bék na ata hareuem di dalam, bék sôk ata-ata dosa ku, bajée bék meudosa, ata bak tuboh bék ata meudosa. Nyan geutueng doa Tuhan, nyan geupeurunoe bak Nabi Musa. Nyan keu nyan salah nyoe. Nyoe pruet beuraya ku, tak raya pruet. Doa, doa. Ya Allah, beuseulama iman, ya Allah. Manok lôn beusaleh, beutamong syeuruga, ya Allah. Neujak umrah kali nyoe, ya Allah. Al-Fatihah. Beutôi malaikat, ya lam pruet buta. Ata korupsi, kutrom kaya agama. Kutrom jungkat lagée yue keu ulangèe. Ma. Di dalam pruet ata aneuk yatim, ata fakir miskin, ata dayah, beuseulama iman. Ha. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon mandum, biasalah. Oknum, oknum pejabat keunan. Oknum-oknum pejabat nyang model pruet raya ata korupsi dalam. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, mak bèk lagèe nyan, nunggu bèk oknum-oknum, letak tungku-tungku pih raya pruet lagèe nyoe." Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi, teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam bajôh khanduri bak gob raya pruet. Di kamoe udép, udép tinggai khanduri gob. Kai lé, meunan-meunan hadirin yang berbahagia, bèk pajoh hareuem, ya, meunan. Iji tameudoa bak Tuhan, nunggu macam-macam. Na doa geupeusigra Tuhan. Peusigra doa Tuhan, langsong geutueng Tuhan, tameudoa. Saat nyoe teungoh itôh ujeuen. Bram itôh ujeuen, lôn peugah bak gurèe lôn tuan Abati Junaidi, "Abati, ka ujeuen neumeudoa, Abati, hana peue Waled keu nyan." Nyan pih gob Waled keu lôn, nyan pih Waled keu lôn. Alamak, lôn meusoe gurèe kamoe dua. Nah, geukheun hana peue meunan, droeneuh inoe Waled, sikai pirang laju ujeuen. Plak, pirang laju ujeuen. Oh, lôn pai lôn pakai makau nyan. Mustajabah doa. Ya, mustajabah doa geupeusigra Tuhan. Na doa teungku geutakhé Tuhan. Trok 30 thon barô geutueng doa nyan. Keunan sidroe ureueng ban lahé aneuk miet geukheun, "Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beusaleh, ya Allah, Teungku." Saleh laju. Ahan, rupanya umu 15 thon, Teungku, beudôh jak jok bak dayah, 15 thon tamat SMP jak jok bak dayah, 15 thon bak dayah. Ban meuninggai yah, hai ka jih meudoa, Teungku. Ka jih idong imum di meuseujid, rupanya 30 thon barô saleh. Doa mai jameun. 30 thon barô geutueng doa. Na nyang model geumeudoa, inoe geumeudoa, keudeh u akhirat geutueng doa. Nyan pih gawat lom. Sidroe ureueng geumeudoa beukaya bak Tuhan, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini, ya Allah, ya Ghani, wahai nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn." Al-Fatihah. Ban geutrém meunasah ka gadôh silop. Geuwoe rumoh tangen icok lé gob. Geuwoe lam geurupoh manok peuet boh ka meusubèe lé leuhop. Tinggai geuh dikeue, kapan lawai roh ku doa, doa kaya, tapi gasien laju. Rupanya Teungku karena saba heh dikeue geuh, karena saba geubi pahala dudoe Tuhan teungoh tamong dalam ho kaya, tamong syeuruga keu ka kaya ku. Meudoa di donya, rupanya kaya u ya, geutuka Tuhan. Talakée moto bak Tuhan, hana geubi-bi Tuhan. Ya, rupanya geutuka laén lé Allah. Ya, hadirin yang berbahagia. Tapi syarat bak tameudoa nyoe bak Tuhan, yang pertama tameudoa bak Tuhan bék meukoh that. Meudoa bék meukoh that ngon Tuhan. Yang kedua, bék meuatô that Tuhan. Ah, na doa meukoh doa? Hana? Meunoe neueu meukoh doa. Sidroe ureuëng geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana kupeugah lé bak droeneuh, peue kupeugah mandum, cit ka neuteupeue mandum." Al-Fatihah. Nyan meukoh dah. Geupeugah, "Ya Allah, hana kupeugah lé, peue kupeugah, teuma ka neuteupeue mandum." Hanjeuet, Allah Taala cit ka geuteupeue, teuma keuneuk deungoe peue tanyoe lakée. Oh, peureulée panyang umu, tawil umurana. Neupeupanyang umu kamoe, ya Allah. Oh, peuseuhat tuboh, sahih ajsadana, neupeugöt, neupeuseuhat kamoe, ya Allah. Peureulée beutrang até, nawwir qulubana, neupeutrang até, ya Allah. Oh, peureulée, ya Allah, beumeureumpok aneuëk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, mandum beugöt, mandum meulakoe-lakoe beugöt, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Peugah bak Tuhan, oh, peureulée beukaya, ya Allah, beuleu rezeki. Allahumma in kana rizqi fil ardi, meunyoe lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. Wa in kana fis sama'i fanzilhu, langét neupeutreun. Wa in kana ba'idan faqarribhu, meunyoe jiôh neupeutô. Wa in kana qalilan fakatsirhu, meunyoe niet neupeuleu. Peugah bak Tuhan. Hanjeuet peugah, oh Tuhan, hana kupeugah lé, ka neuteupeue mandum. Al-Fatihah, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, bék meuatô that Tuhan watée meudoa. Na ureuëng geuatô Tuhan watée meudoa, beulagée gobnyan peugah bak Tuhan. Meunoe meudoa meuatô, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Alheuh nyan di dalam beuna TV LED, beuna AC merek Toshiba, neubi Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Saya waduh. Nyan cukup brat meuatô Tuhan. Neubi rumoh limong boh kama, nam heutueng nyan. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, meunyoe jatoe cit ka heutueng ju. Alheuh nyan dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, meunyoe merek-merek laén cangkuang nyan heutueng. Honda, Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, trok bak nyan jak atô ke. Hana payah meunan. Talakée peurumoh bak Allah, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang tari, nyang salihah." Asai ka tari, ka saleh, ban ka salihah, cit ka tari. Ka jeuet, ya. Bék atô that nyan. "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, kulét beuputéh, idong beumancong, aneuk jaroe beupanyang-panyang, babah beuubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Tumét, ya Allah, beulagée boh manok gampông, ban beuteumeung ka lagée boh iték angsa." Trok bak nyan geuatô Tuhan. Lakée lakoe bak Tuhan, "Neubi keu lôn, ya Allah, lakoe nyang ganteng, nyang saleh." Ka jeuet, hana payah atô dak re. Hana payah peugah, "Ya Allah, neubi lakoe lôn beubeuhe tungang beuraya panyang. Alheuh nyan bulée keuneng beuteubai, idong beumancong, misée beulagée ié kutupée." Ban meureumpok ka lagée ié kutikoh. Hana payah atô dah di Tuhan. Bukan lé. Nyang keujeuet le doa-doa tanyoe salah tameudoa, na geutueng doa Tuhan nyan keuteubak. Ka le syarat-syarat. Na teumpat mustajabah doa, na watée mustajabah doa, bak lheueh treun ujeuen, teungoh treun ujeuen, dan sebagainya, teungoh azan, le teumpat-teumpat nyang hana mungkin lé tatu ka jula. Meunyoe meunan lôn keumeung peugah Nabi Allah Adam, watée lheueh neumeudoa, neu-eu ka troh ka deuh Siti Hawa, neubeudôh Nabi Adam dari bukét nyan, neutreun jak meureumpok Siti Hawa. Bak teumpat meureumpok Siti Hawa nyan geuboh nan, yaitu Padang Arafah. Peue Arafah nyan? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Meunyoe meunan Padang Arafah dan Bukit Jabal Rahmah berada dalam kota Mekah. Ya, ni kamu faham? Ladôm na ureuëng peugah nyan gata peugah lucu hana manfaat. Dum na kupeugah hana manfaat, ka lét mang kejap. Cakap pada apa? Ya, ilap kamoe-kamoe dakwah nyang keu nyan. Macam tuléh ku bak Facebook, macam dum bak YouTube nyang lé soe-soe ipeuék YouTube. Ha, ilôn hana YouTube ku, ipeuék YouTube, lôn ituléh bak YouTube. Awaknyan mita péng, iteunak kèe. YouTuber ka ateueh meunan, YouTuber nyan cit péng lé peureulèe, iteunak kèe jih teungoh, ka lét ma kakah lé keudeh. Bukan lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan Teungku beudôh Siti Nabi Adam ngon Siti Hawa, ban meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana kunna minal khasirin. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyoe keuh doa Nabi Adam nyang hana pri-pri. Rupanya doa Nabi Adam nyan nyang ka meuthon-thon geumeudoa, galom geutueng doa nyan. Pajan barô geutueng? Nabi Adam tawasul kepada Nabi Muhammad. Nyan, na tawasul, phon kon Nabi Adam bertawasul. Peue tawasul, Teungku? Geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Nyang keujeuet dalam udeb tanyoe na tawasul, Teungku. Tabaca doa ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kaffatil anbiya'i wal mursalin, wa ilal malaikatil muqarrabin, keu nabi, keu malaikat, wa syuhada'i wa shalihin. Ka tasangkot-sangkot keudeh lé mandum kan? Alheuh nyan wa ila ruhi masyayikhina, wa ila ruhi sahibi tariqati, keu po tarekat, wa ahli salsilati, ahli salsilah nyang po jalan nyoe. Ya, wa ila ruhi fulan, baru kepada ila ruhi ummi, keu mak teumeuti. Al-Fatihah, baru tabaca Fatihah. Nyan keuh geuboh nan bak sangkot-sangkot bunoe tawasul. Maka soe nyang phon tawasul? Nabi Adam. Maka Wahabi paléh nyan, Teungku, sampoe uroe nyoe ipeuhareuem tawasul. Na Wahabi lam kawan? Nyan keuh Wahabi nyan tukang peuhareuem tawasul. Hanjeuet, hanjeuet jak bak kubu, keupeue tameudoa bak kubu, hareuem meudoa bak kubu. Hai Wahabi lempah, i kamoe kon bak kubu, i kamoe keunan meutawasul meudoa bak Tuhan, hai bangai hai. Teuma kareuna ureuëng nyan ureuëng saleh, tajak duek keunan, tajak meudoa, meudoa bak Allah kon bak kubu. Bék keunan, trok keunan bangai. Nah, kaya peuhareuem-hareuem mata kamoe, kai peugah hanjeuet tawasul. Nya, keu Nabi Adam bertawasul. Teududoe geumeudoa Nabi Adam, ka hék geumeudoa, hana geutung-tung doa Tuhan. Geutamah doa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nya meuceukat keu beureukat Muhammad. Rupanya arah meugok-gok, Teungku, meuhayun arah. Na teumpat arah. Ha, nyoe ka hana deungoe dakwah. Bunoe kali teupeugah bak geuék Nabi ngon silop, arah bak langét nyang, nan teumpat langét keutujôh. Ya ateueh langét keunam. Arah nyan meugok-gok arah, Teungku. Rupanya Allah geutanyong, ya, baru geutanyong lé Allah, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? "Wa lam akhluquhu," golom kupeugét, pat katuri ka? Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watée neupeugét lôn. "Fayanfukhu min ruhi," watée neupruh roh lam tuboh lôn. Roh iék dari ujong gaki, iék, iék, iék. Watée ka abéh iék trok bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang arasy, ya Allah, "maktuban," meutuléh bak tiang arasy. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Peunoh tiang arasy nyan meutuléh. Nyang keujeuet bak keulumbu Ka'bah nyan meutuléh. Nya, meunyoe neujak u Arab nyang bak punggong moto la ilaha illallah, peuduek kan bak peudeueng saboh yue. Peue artinya, meunyoe kon lagée la ilaha illallah nyoe, nyoe ngon peudeueng nyoe teupeutupat nyoe bak that dayong. Ya, meunan. Nyang meunyoe neujak ya Arab, Teungku, ipeugah ya Syekh, bak punggong moto na gamba peudeueng la ilaha illallah, peuduek gamba bak kurma lom. Peue tanda? Tanda bahwa bak kurma nyan itimoh ya Arab, Teungku. Bak tanyoe payah itimoh, bak tanyoe bak sawét, Teungku. Nah, ipeugah peudeueng nyan miyueb, artinya la ilaha illallah. Nyoe ngon peudeueng nyoe teupeutupat, artinya teupeukong la ilaha illallah ngon peudeueng. Ya, meunan meunyoe bahasa geutanyoe. Rupanya neukheun lé Nabi Adam, "Lôn kalon ya Allah, ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang arasy, "maktuban," meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh, "Ya Allah, alimtu ya Allah, lôn teupeue ya Allah, kareuna ka lôn eu nyan ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta, ka beutôi gata, hai Adam." Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Ya, ni padahai Nabi Muhammad golom geupeugah lé Tuhan, tapi barô nan sagai geupeuamphon desya Nabi Adam. Maka talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, ya Allah, meunabi kamoe watée nyan golom lahé ka neupeuamphon Nabi Adam, malam nyoe giliran kamoe, ya Allah. Kamoe umat Nabi Muhammad, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe ureuëng meunasah lhée nyoe, ya Allah. I kamoe malam nyoe kon ngon nan Nabi mantong meulakée, ya Allah, kareuna Nabi Adam jameun ngon nan Nabi kamoe, Nabi golom lahé. Tapi kamoe malam nyoe, ya Allah, Nabi ka lahé, nan ka na, ya Allah, Nabi ka lahé dan Nabi ka wafeuet. Dan kamoe malam nyoe umat Nabi Muhammad. Muhammad, "Ya Allah, beuneupeuampon desya kamoe mandum, ya Allah. Desya-desya rayeuk nyang na bak kamoe, ya Allah. Nyang peurtama neupeuampon desya malam nyoe, ya Allah. Ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah, tukang dakwah, ya Allah. Neupeuampon tukang dakwah, ya Allah. Lheueh nyan neupeuampon kamoe nyang deungoe dakwah. Neupeuampon ureuëng ba son ba dakwah. Neupeuampon kamoe nyang troh lam dayah. Neupeuampon kamoe mandum, ya Allah, Teungku. Kamoe meupeubuet desya, ya Allah, Teungku, kon keuneuk lawan Droeneuh, ya Allah. Droeneuh cit han ék kamoe lawan, ya Allah. Jangankan keuneuk lawan Droeneuh, ya Allah, ié raya nyang neupeuék han ék kamoe lawan. Angén nyang ipot han ék kamoe peuseungab, ya Allah, Teungku. Tapi kamoe peubuet maksiet keu Droeneuh, ya Allah, kareuna na iblih, na jén rayu kamoe, ya Allah. Andai kata kamoe nyoe mandum, ya Allah, jatah nuraka Droeneuh neubri keu kamoe, kamoe pih han ék meutham, ya Allah, Teungku, Droeneuh, ya Allah. Cuman sipeue kamoe lakée, ya Allah. Nabi kamoe, Nabi Muhammad, nyang kamoe peringati malam nyoe. Beutroh gobnyan teungoh lam nuraka geucok kamoe, ya Allah. Beugeupeuteubiet kamoe, ya Allah, mandum beugeupasoe lam syeuruga sajan beusapat ngon Nabi kamoe, ya Allah. Hadirin yang berbahagia, neubeuet jaroe mi meutuwah mandum nak tameudoa geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe neubeuet punggong nak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك